atu ʻene fakatapu ki he toko tolu ʻi taha ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻOtua ko e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku nau meʻa ʻi heni mo kitautolu ke nau sio ki heʻetau fakahekeheka, pe ko ʻetau fakamoʻoni kiate kinautolu naʻa tau fakahekeheka lelei ʻa e taʻahine ko eni. Fakatapu atu he kau faifekau kotoa pē ʻi heni. Pea pehē foki kia kimoutolu ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Fakatapu atu ki he ope. Ope eni ia ʻoku kalasi kehe ʻene fakafotu. Pea fakatapu atu ki he taʻahine ko eni, ki ʻEpa, teuteu ʻene folau ke foki atu ki he nofoʻanga ʻo e tatali ʻo e ngaahi laumālie. Ko hoku hingoa ko Tuʻilape Vimahi. ʻOku totonu ke mau fakaʻosi vi, ko ʻemau kui eni ʻa Pita Vi, ʻoku fai ai fuhu ko eni ko ē he tuku fonua. Pea ko hoku tupuʻanga ia. Pea ko ʻeku faʻē, ko e fefine ia mei he loto kolomuʻa ko eni ʻo Nukuʻalofa, ko Veitongo. Ē? Naʻa mou mamata ʻanepō, pe ko e pō atu, ki he finemotuʻa Veitongo. Tatau ai pē ia ka naʻe ʻikai ko ha finemotuʻa Veitongo ia, ka kuo fuoloa ʻene totongi vai ʻi Veitongo. ʻO ne hoko ai pē ia ko e Veitongo. Pea ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ki ai. Ko e hā e faʻahinga meʻa naʻe fai, ko e hā e faʻahinga meʻa naʻe kakai naʻe fai. Ka ʻoku tau fakamālō pē ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻoku tau kitautolu. Ko ʻetau ʻi heni foki ko eni. Ka te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e anga ongo mātuʻa ko ē ʻa eni. Naʻa mau tupu hake ʻi Veitongo. Pea naʻa ku mamata pē kia Poʻesi, ʻa e tamai ko eni ʻa eni. ʻA ia naʻe ngāue ʻa Poʻesi ʻi he Potungāue Tanu Hala ʻa e Puleʻanga Tonga. Pea naʻa ne fokoutua ʻi Veitongo he ʻapi ʻo e motuʻa ko Misi Kalou. Pea faifai ʻene nofo ko ē ʻi Veitongo ʻo na maheni mo Fihaki, ʻo na mali, ko e kamataʻanga pē ia ʻo e kiʻi fāmili ko ē. Ne mau nofo ai mo Poʻesi. Hiki mai mo hono ongo foha, ko Vaivevea pea mo ʻEfoti. ʻO mau nofo ʻi Veitongo, pea mau hiki ai ki Pelehake. ʻIkai ko haʻamau hiki ko e hola mei Veitongo, ʻikai. Mahalo ko e finangalo pē ʻOtua ke mau hiki ki Pelehake ʻo ʻave lotu ki ai. Pea mau nofo ai ʻi Pelehake. Pea naʻe faʻa folau mai pē ʻa Fihaki mo Mosaia pea mo Lavili. Ko naua pē naʻa ku hanga ʻo ʻiloʻi lelei ko kinaua. Ko naua pē naʻe lalahi. Fai ai e moʻui ʻo mau ʻo aʻu mai ke u toe mamata kia ʻAne. Ko ʻeku huʻunga, pe ko ʻeku fekauʻaki pea mo e pekia. Ko ʻeku faʻē ko ʻAna Kutu. ʻOku lahi ʻa ʻAna ʻia Fihaki. ʻOku ou fakamālō ki he faifekau ko ena mei ʻAitaho. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻulungaanga lelei ʻo ʻAne naʻa ke fakamatala. Pea ʻoku ou tala atu faifekau, Veitongo. Angalelei, angalelei ʻaupito, ʻaupito, e kau Veitongo. Pea ko ʻeku faʻē ia, pea mo e kiʻi finemotuʻa ko eni ko Mama, pea mo Sela. Pea ko e anga ia homau ʻunga ki he pekia. Kuane, Taʻahine Angalelei ā. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ʻoatu ko ē ʻe he faifekau, ʻoku ou fakamoʻoni atu ʻoku moʻoni, ko e ʻulungaanga. Ne haʻu ʻa Lele Maane ki heni, naʻe ʻi ai hono mali. Pea ʻoku mai pē taha mai ʻani, ʻalu ki hono mali. ʻOku ou talaange ʻa e lea ko ē ʻa e finemotuʻa Veitongo. There are so many fish in the ocean. Pea u talaange, mahalo ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua. Pea u talaange, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi māmani, ko e fokotuʻutuʻu pē ia ke pehē. Pea ʻoua naʻa tau ʻai haʻatau tuʻu fakatuʻatamaki. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ko e tufakanga pē ia naʻe ʻoatu ʻe he Tamai Hēvani kātoa, pea mo Sihova. Kiʻi konga fakamuimui ʻeku lea, ʻoku ʻi ai hotau faingamālie. Tatau ai pē pe ko e siasi fē ʻoku ke kau ki ai. Pe ko e hā e siasi ʻoku ke tuʻu atu. Ka naʻe talamai ʻe Sihova, ko e ʻaho pē hoʻo fakatonutonuʻi, ʻikai ke toe manatu au ki ai. Pea kapau te ke toe sio ki ha taha ʻoku toe manatu ia ki he ngaahi meʻa ko ē pea ke talaange, tapu ia he lau ʻa Sihova. Kāinga Tonga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau ʻalu he pō ni mo e ʻulungaanga ko ē ʻo ʻAne. Ke hoko ia ko ha taki maama kiate kitautolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo homau fāmili ko ē. Fāmili Kutu. Ka ko e fāmili eni ʻoku tuʻumālie. Te mau ngāue pē mautolu ke mate ka ʻikai pē ke mau tuʻumālie mautolu. Ko e meʻa pē taha, he ʻoku mau manako ʻi he foaki. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke mau maʻu ha meʻa. Meʻa kotoa pē ʻoku mau maʻu, ʻoku mau loto ke vahevahe ia mo e niʻihi kehe. Tuʻa ʻofa atu. ʻĒmeni. ʻEiki. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he fāmili. Fakatapu atu ki he pekia. Ko hoku hingoa ko Faith. Pea ko e ʻofefine au ʻa Taiana mo Pia Moleni. Ko au ko e hoko nima ki lalo he fānau toko hiva. Pea ko au ko e tuofefine ʻa Kolotau. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fie ʻai hoku kiʻi fakamoʻoni ki he mau MD. Ko e motuʻa ʻofa ia mautolu, ne mau tupu hake pē mei he kiʻi tafaʻaki. Pea ne siʻi tauhi lelei pē mau kiʻi tuongaʻane. Aunty, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOku ou fakaʻofoʻofa ʻene siʻi ʻaho. Mau kiʻi tuongaʻane siʻisiʻi, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō hoʻo tauhi. ʻOfa lahi atu kimoutolu kotoa. Okay, mālō. Tapu loto. ʻOku ou fakamālō atu ki he ngaahi hiva. Ke tau kei hokohoko atu ai pē ʻetau manatu mei ai. Pea fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi lea ʻo eni kimuʻa ʻetau feʻilongaki he anga ʻetau filifilinga. He ko e tokolahi taha ʻoku ʻikai ke tau feʻilongaki. Toe fakamanatu atu pē ʻa e motuʻa ko eni ko e foha eni, ʻi he lea ko eni ʻa e fefine kimuʻa. Naʻa ku toki foki mai mei Tonga naʻa ku ʻalu ʻo tanu e tamai. Naʻa ku tanu ʻi ʻAlakifonua. Pea naʻa ku ʻilo ai ʻoku vāofi pē ʻeku tamai mo ʻAlatini mo Fineʻeiki. Pea ʻoku lava ai ke u ʻiloʻi e fāmili ko eni ʻa ʻApiaki. ʻE ʻofa lahi ʻaupito ʻApiaki kiate kimautolu. Pea ki he lea ko eni ʻa ʻApiaki. Ko e foha ʻa ʻEfoti. Ka ko ʻEfoti ko e siʻisiʻi ia ʻa Poesi. ʻA ia ko e tamai ʻaʻana, ko ia ʻoku lahi taha. ʻE toki haʻu e lea ko eni fāmili tamai ʻa Tolatoe, ke ne toki haʻu toki fakamatala ke toe mahino ange ai ʻa e anga tuʻu ʻa e fāmili tamai. Mo e anga ʻetau fekauʻaki mo e fāmili ko eni ʻo ʻApiaki mo e faʻē ʻa ʻAle. Ko ia ai, hokohoko atu pē ʻetau hiva, pea mo ko ia pē ʻoku ʻi ai haʻane fie meʻa ke lea ʻatā atu e maika he. Mālō. Greatest respect and gratitude for my Auntie Ani, because she truly was a living example of God, loyalty, and love. Ko e fefine ʻofa taʻe fakafilifilingi. A woman who showed up, stayed faithful, and gave her whole heart. Some of my most favorite memories of Auntie was listening to her sing in church with my uncle back when they attended the Seventh-day Adventist Church in American Samoa. If you've ever heard Auntie sing, you will never forget her high-pitched voice. Sorry, Auntie, I didn't inherit that talent. Otherwise, I would sing a song for you today. Maybe Fuladau will. And no matter how off-key my uncle was, Auntie would keep singing and smiling. And that was Auntie, steadfast in her faith, loyal in her love, and always giving glory to God through everything she did. Fuladau was her whole heart and her whole life. Boy, she loved that kid. And I know without a doubt that she is so proud of you, bro. Auntie, if you can hear me, please give my dad the biggest and warmest hug from me and my babies. Tell him we carry him with us every single day, just as we will continue to carry you in our hearts. Before I sit down, I would like to sincerely thank Auntie's family, Fuladau and Sydney, for planning such a beautiful and meaningful day to honor her life. Your love and effort and respect do not go unnoticed. Mālō ʻaupito. Rest in peace. Rest in perfect peace. Auntie Ane, you will forever be loved and forever remembered. Amen. Kole pē ke u fakatapu pea mo e fakamalumalu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ke u fakatulou atu he taʻahine fahu, pe ko e ope ʻo e ʻaho. Fakamolemole ʻalā, ʻoku moʻumoʻua e feituʻu ni, ʻoku ʻikai totonu ia ke fai e fakautua atu, fakahohaʻa atu heni. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou ongoʻi pē, ʻa e tangata ʻe vaha, ʻoku ʻikai totonu ke fai ʻa e lea ʻi muʻa heni, ʻoku mau tuʻu mei mui mei. Ka neongo ia, fakaʻapaʻapa atu pē ka ko e fokotuʻu. Ko e tuʻu ia ko eni, ko e manatu melie pē. ʻOatu e fakamolemole lahi atu ki he ʻulumotuʻa. Naʻa ne tuku mai ke u fai ʻa e lea he tafaʻaki ʻa e tamai, ka ʻoku ou tuku ia ko e tokoua kia Lesila ke ne fakahoko. Kae tuku pē muʻa ke u fai ha manatu melie ʻi he efiafi ko eni. Ko e anga ʻeku tuʻu pea mo e pekia, lahi taha ʻeku tangataʻeiki ko Tēvita Palu, pea hoko ai ʻa Vake, ʻa ia ʻoku tupu mei ai ʻa Kōsele. Heʻikai ke u toe hoko atu, ʻe toki hoko atu ia ʻe he tokotaha ʻoku ne fakafofonga ʻemau lea. ʻOku ou fanongo pē naʻe lava atu ʻa Pōʻese ʻo fokoutua ʻi Veitongo. Pea mahalo pē ko e ʻalu ko ha ngāue fakapuleʻanga pe ko ha hā pē ha faʻahinga ngāue naʻe ngāue ai. Koeʻuhi ko e siʻisiʻi he tangataʻeiki ko Sēmisi, naʻe ui pē ko Sēmisi Kalou, ka ko Sēmisi Palu hono hingoa. Pea nofo ai, nofo pē ʻa Pōʻese ʻo siosio māmālie pē ʻi Veitongo. Ka ne hanga fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko eni. Ko e loto fale ʻoku tuʻu, tokolahi, kaukaua, ka lau ki he talavou, talavou, ka lau ki he poto, ʻoku poto, ka lau ki he sipoti, ʻoku sipoti, meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke hama ʻa e loto fale ko eni. Pea ne toʻo mai e foʻi matalaʻi lose, teuteu ʻo e loto fale ko eni. ʻO hoko ia. ʻO ʻave ia ki he matapā ko Fatungakoa. Hoko ia ko e teuteu ʻa e loto fale. Taʻahine ko Fihaki, ʻo tupu ai e fānau ko ē. Ko hoku mehikitanga. Vake Kamaloni, tangata Vake. Ko e fefine lue lalo. Ka ko hono kiʻi nima toʻutau pē eni ko ai. Pea ha feituʻu ʻe lue ki ai. Vake, lele pui pē kiʻi kelo he tafaʻaki takitaki. ʻAi kiʻi kato ʻa Vake. Ka lue ki Holonga nei ʻa e tokoua. ʻA e faʻē, ʻa e faifekau naʻe toki ʻalu ai ʻe. Ka lue lalo ki Holonga lele mui pē ʻa. Ka lue lalo ki Mangia. Ko e kolo ʻe, ʻe lele mui pē ʻa e mo e kiʻi kato. Ka ʻalu ka pō, ka pō ʻo taki pē ʻa e kiʻi mama, kiʻi mama ka. Pea mahino leva ko e hā pē meʻa naʻe ʻi he kui ko eni. Naʻe fanongo ki ai ʻa ʻAne. Naʻe ako mei ai ʻa ʻAne. Naʻe ʻinasi mei ai ʻa ʻAne. Fanongo ki he ongoongo mālie naʻe ʻomai ʻe he faifekau mei ʻAitaho. Koeʻuhi ko ʻenau ngāue fakataha ʻi Haʻamoa ki he ʻulungaanga ʻo ʻAne. ʻOku ou tui pē ko e ngaahi maumau ia naʻa ne tuki pē mei he pea fai e fetuʻutaki. Ka ko au foki ʻoku ʻulumotuʻa homau fāmili. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foha ʻi he tangataʻeiki ko au pē. Ka ko ʻemau meʻa fakafāmili ko au pē ʻoku ou tātakai holo ke tānaki haʻamau tola ke fai ha tokoni ki he meʻa fakaʻeiki. Pea tatangi pē ko e sio hifo pē ʻa ʻAne ko e fika. Hai aunty, ko e hā ʻetau kavenga ko ē? Fakahoko atu pē ko e meʻa ʻoku pekia pea hā pea hā, talamai ia ko eni ʻe sele atu pē ka siʻi ki hoku kiʻi ʻuhiki ʻa eni ʻoku laiki. ʻAne, ʻoku ngata ʻi he ʻaho ni. Ka ke tō atu. Ka faʻahinga taimi pē ʻoku tō atu. Talamai ia ko eni sele atu pē vai. Fefine naʻe veʻe tonu he tali fakatoki. Ko e ngata e ʻaho ni ʻAne. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahino pē ʻoku lea mai. Toʻalatoe. ʻIo, fakamolemole ko hoku kiʻi hingoa ia ko Toʻalatoe ʻIsama. Mangia kae takai fala ki Haʻaki ʻo Kava. Pea mo Folaha. ʻO favale loto ʻi ʻulungaanga ʻAne. Ue, tuku mai te u toe ʻuli ʻi hono hala. ʻAne fakangalongataʻa. Talamai ʻAne, Toʻalatoe, ko au te u foki pē au ki Feletonga. ʻIo, ʻio. ʻAlu ʻo kai ha foʻi ʻuno mo ha foʻi ʻapele ʻInitia. Siʻi taku sai ko ia. ʻIo, te u ʻalu. Naʻe fie foki pē ki he matapā ko Fatungakoa. Neongo ne ʻaunofo mai ki he fuʻu fonua. Tuʻumālie ni. Ka naʻe loto pē ke foki pē ki ai. ʻAne, ʻofa lahi atu. Moʻoni pē talanoa ʻa e punake, ke fakasio mai ki he kau mālōlō. Ke tau sio mai pe ʻoku anga fēfē ʻenau nofo ʻi he langi. Ke tau ʻilo ʻenau fiefia pea mo ʻenau lau. He ko e poto ʻa e fiefia. Ko e poto ʻa e fakafetaʻi. Ko e poto ʻa e monūʻia. ʻAne, te u ʻai e folau. Fakahoko atu. Fakahoko atu homau ʻofa ki Fele ʻa e Toʻa. Pea mo e lolo ʻa e Halaevalu. Kuo ngata. ʻOfa lahi atu. Leveleva e malanga. Fakatau atu. lau ko eni. ʻOku ta fakautua ʻi Nuʻusila. ʻA ia ko e tuongaʻane lahi ʻa ʻene ʻoku mali ki ai. ʻA ʻElisita. Ko e first cousin ia ʻo, ko mau lele mai mei Haʻafeva. Faʻē mei Faleloa. Tau pehē pē. Piua Haʻapai. ʻOtu motu kotoa. Felāveʻi ia mo e kiʻi fefine. Ko ta kai fala ki Haʻateiho. Ki he tamasiʻi ko Sione Matakivaha Fiefia. ʻOku ʻikai ke loto ia ke ui ko ʻene haʻu mei Haʻateiho. ʻOku ne toho ʻe ia ʻa e ke fiemaʻu pē ia ko ʻene haʻu mei Kolovai. Naʻe ohi ia ki Kolovai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe haʻu ʻo fai haʻane kiʻi lea. Ko e tokotaha ko eni, ko ʻeku tā mai mei he ngāue. Lea to ʻave ʻane, ko ʻene tala mai ke ʻave ia ki fē ki he appointment. Mai ia. ʻOku ʻikai ke mo hanga ʻo ʻai hoʻomo fokotuʻutuʻu ke maau, ʻoku ʻi ai e meʻa te u ʻalu au ki ai. Pea lea atu. Lele mai koā, tā ko ʻeku angeange ʻeku ngaahi au ia, ʻoku toe heka ke ʻoku toe ngaahi pē ʻe ʻane ia e tokotaha. ʻE he, naʻe pehē anga ʻemau feohi ko eni mo e tokotaha ni, ʻo aʻu eni ki he taimi ʻene mālōlō. ʻOku ʻikai ke ha lea feʻunga ia kiate koe ʻane. Moʻoni lahi ngaahi lea, naʻa ku ako ʻi ho ʻulungaanga, ko ha kiʻi tokotaha ʻulungaanga lelei, pea ʻulungaanga fakatōkilalo. Fofonga malimali, ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe, pea heʻikai ke ngalo, folau ā, pea neongo ʻoku ou toki feʻiloaki mo e fāmili, ʻi heʻenau haʻu, ka ʻoku ou tui lahi ko e konga mahuʻinga naʻa ku lava ke u fiefia ʻenau tokoni ʻi heʻene siʻi tokotaha ʻi he feituʻu ni. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu, pehē ki he Taʻahine Fahu, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe ʻi he ngaahi fofonga malimali kotoa pē neongo naʻa tau toki maheni pē. ʻOku ou maʻu foki ha ʻofa lahi ki he kiʻi foha ko eni, ʻia, neongo pē ʻoku liliu hono hingoa, ko e taimi ʻoku ou ʻalu atu ai kia ʻane ʻoku ou hēkoti pē au. Pehē pē ʻane, ʻosi liliu hono hingoa. ʻOku ou pehē, uē, ko hai hono hingoa? Hono hingoa ko Kolotau. Ka ko ia, ʻoku ou hanga pē au ʻo ui maʻu pē ʻa Hēkoti, kae ʻita e kiʻi tokotaha. Maʻu ha ʻofa lahi kia koe Kolotau. Pea kiate kimoutolu hono kātoa, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa atu kia koe ʻane, folau ā, ʻofa ke ke maʻu ha folau fiefia, ko e kiʻi lea pē ia tuʻa ʻe ke ʻofa. Fakamālō atu he ngaahi lea māfana kuo tau fanongo ki ai. Ko e kiʻi liliu eni heʻetau polokalama. Ko au ko e hanga fakalele, ko te u fakateliha pē au, ko te u liliu. Ko e lea ko eni ʻa e biography, ko e ʻai ke lea atu ʻa Lavili ʻa e touʻoa lahi ʻo ʻAne, ʻe ʻunu ia ki mui, ki muʻa ia ʻi he faifekau ko ē ʻa ʻAne, ē? Pea, ʻe ʻunu mai ʻa e lea ko eni ʻa e fāmili tamai, ʻa ia ʻoku ou fakakaukau ki he hoko ʻa e ono, kamata leva ʻetau foki ʻetau kiʻi polokalama. ʻOsi ʻetau lea, ngaahi lea. Kamata ʻaki ia ʻa e lea ʻa e fāmili ʻa e tamai. Pea ʻa ia ʻe fai ia ʻe fakahoko ia ʻe, ʻa ia naʻe fakahoko mai ʻe Tola Toe, ʻe fai ia ʻe Lēsila, ē? Pea ko e lea leva ʻa e fāmili faʻē, ʻe fakahoko leva ia ʻe he foha ko eni ʻa e ʻAngofolo ʻAne. Ko e kiʻi liliu siʻi pē ia ki heʻetau polokalama he efiafi ni. Kae hoko atu pē ʻetau hivehiva, mo ia pē ʻoku kei ʻi ai haʻane meʻa ke fie lea ai pea ʻatā mai ka, ko e feʻiloaki ke ʻatā. Mālō ʻaupito. Siʻoku kāinga, ke mou tokanga, kuo pau ke hoko mai ʻa e fakatanga. Sio atu ki muʻa, ki hotau ʻOtua, naʻe hāʻele mai Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu Maʻukahaua. Nofo matāpule. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē naʻe fai mei muʻa ni. Kae ʻatā pē muʻa mo e motuʻa tuʻa ni ke fai ha kiʻi lea. ʻAve fakapapau makehe ki he sino ʻa ʻAne. ʻUhinga ʻetau fakatahataha mai he efiafi ko eni. Ko hoku hingoa ko Laumanu Uasike. Pea u lele mai mei Feletoa. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ʻi he efiafi ko eni. Ka ko e manatu melie pē ka mo fie fakafofongaʻi atu ʻa e Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga ʻa e kulupu ʻa Feletoa ʻi loto ʻAmelika. Teʻeki ke u hoko atu ʻeku lea, ko e naʻa ku toki lele mai pē ki he fonua ni kimuʻa he Kōviti, teʻeki ai ke u feʻiloaki mo ʻAne. Ka naʻa ku tupu hake pē ʻi Feletoa ʻo ʻiloʻi ʻa ʻAne. Ko e tangataʻeiki ʻa ʻAne, mo e tangataʻeiki, ko e kau meʻa fafale ia. Pea ku toe lele mai pē ki heni, ma feʻiloaki mo ʻAne. ʻO ma hangē pē ha tākoto kete taha. ʻAne, ʻoku ou fakafofongaʻi atu e Palesiteni, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻa Feletoa. Fakamālō kiate koe ʻi he fua kavenga mo e fie ʻumaʻumā taha. Ko e hā ko e manatu ki ʻapi. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga. Ko e maʻu lotu pē ke fononga mo ia. Fononga atu mo ia ki he kauvai, ka mo e ʻapi kuo teuteu moʻou. Ko e kiʻi manatu melie ʻa e motuʻa ni. ʻUane, taʻahine fakalotu ʻUane. Ko e founga malimali, pea mo loto toʻa. Naʻa ku ngāue he kiʻi vaivai. Pea naʻa ku faʻa lau folofola. Ko e ʻosi ia e taha ʻoku kei ʻā pē ʻAne. Ko e veesi folofola ʻoku ou mahinoʻi, ʻoku ou sea maka ʻAne, ʻa fepōtalanoaʻaki e folofola. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ai ko ʻAne ko e taʻahine moʻui lotu. ʻOku ʻā he poʻuli, ʻo lau ʻene folofola. Ko ʻAne ko e taʻahine mata malimali. Siʻisiʻi ʻeku sio kia ʻAne ʻoku mata mamahi he taimi. Pea kuo totoʻa. Naʻa mau lava atu ki he kiʻi meʻa fakaʻeiki. Taha ʻemau ngaahi kui ko Sani. ʻIkai ke u lavelave ʻilo ʻeku puke ʻAne. Tuʻu ʻAne ʻo siʻi fā, pea ʻalu atu ʻo puke. ʻOku sio pē ki he mata ʻo ʻAne, mata mamahi, ʻoku ʻilo pē ko e meʻa ʻoku hoko. ʻE ka ʻAne, ʻoku sai pē, malimali pē ʻAne, talamai ʻoku sai pē ia. Pea tukuange ʻo ʻalu. Naʻa ku toki lava mai eni mei Vavaʻu. Naʻa ku lele atu he fakaʻeiki hoku teutanga. Pea ko e talanoa mai eni kia au he siʻisiʻi ʻa ʻAne ko ʻEseta. Ke ʻilo ʻeku puke toko ua. Ka ʻai, ʻAne. Ka hala ʻi ke u teitei ʻilo ʻe au. Ke ma talanoa mo ʻAne, talamai pē ʻAne ʻoku sai pē. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ko e loto toʻa ʻAne, ne lava kātaki ʻa e mahaki ʻene moʻua ai. ʻAne, mau ʻofa lahi atu kiate koe. Ka haʻo lava atu ki he matapā, tala atu ʻemau ʻofa ki he kau holomuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha feʻunga. Fononga atu ʻemau lotu mo ʻemau ʻamanaki melie ki he feituʻu ke fononga ki ai. ʻOfa atu ki he fāmili. ʻOfa atu ki he foha kuo, foha ʻo ʻAne kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOfa atu faha. Tauange motuʻa Mahumafi ke tau ʻinasi he ngaahi lelei kotoa pē kuo ʻomai ʻAne maʻatautolu. Tauange ke tau maʻu Kilisimasi fiefia, tau hou monūʻia. Lelei maʻu ko tatau atu. kiʻi manatu melie. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu ki he kakala, tukufakaholo e kāinga, ope ʻo e ʻaho. Tapu atu ki homau kahaʻu, fakamatāpule. Tapu atu ki he Haʻa Fakaʻolungālangi, kau fakatefua ʻi Vakalautala he efiafi ko eni. Tapu ki he pekia, taʻahine ko ʻAne, tangata he vaha. Tāpangali mo hingoa, tangata he vaha, ʻoku ke tau mo e faingataʻa ʻi he hala fononga. Sola mo e Vōlangi, tā mo e motuʻatua ko kita, fai ha manatu melie he efiafi ko eni. ʻI ai e fehuʻi ʻa Taumālolo naʻe fai ki homau kahaʻu ki he kolotau. Fēfē ʻa e pō? Tali naʻe fai ʻe homau kahaʻu, matangi mālie e ʻaho. Talu mai ʻene hengihengi, haʻahaʻa natula, soposopo natula, kae aʻu ki he efiafi ko eni, ʻa e tulitulikaki mai, matangi mālie e efiafi ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u fakahā atu he motuʻatua ko kita, ʻi he kuonga ʻe tuʻu pea mo e taʻahine ko ʻAne, tangata ʻi vaha. Motuʻa ni ko Solame Taufatevalu. Anga e tuʻu pea mo e fefine ni. Naʻe ʻi ai ʻa e foha ʻo Fotu, Tuʻutāmaki, ko Tukauvalu. Fālelei ʻa e ongo mātuʻa tangata naʻe toko ua pē. Ko e lahi ko Paula Pouvalu, pea mo e ua ko Saia Tonga. Ko Paula Pouvalu, tupu mei ai ʻa Vilivulangi. Vilivulangi ē ʻoku ne fālelei ʻa ʻAisea, Moʻunga, ko Mele ʻoku nau ʻi Hauaiʻi. Ko e foha ʻe taha ʻo Paula ko ʻAisake. ʻAisake ē ʻoku ne fālelei ʻa Fuʻi. Fuʻi ē ʻoku ne fālelei ʻa ʻEseli, faifekau he efiafi ʻoku tau ʻi ai. Sai, ko e tokoua ʻo Paula ko Saia Tonga. Saia Tonga eni naʻa ne fālelei ʻa Tehekafa, Falesiva, Suli Filikivaʻo Lelei, ʻa ia ʻoku tupu ai e motuʻa ni. Pea naʻe toko taha pē ʻa ʻene taʻahine, fefine ko ʻAsena, ne fālelei ʻa ʻAnalaukau. Pea tuʻu e ongo tangata ni, naʻe ʻikai ke ʻi ai hana tuofefine, ka naʻe ʻomi leva e fefine ko Kato Pusiaki, tupu mei ai ʻa Kamaloni, mo e haʻa ko ia, heʻikai te u toe lave ki ai. Kamaloni eni ne fālelei ʻa Poʻese, Poʻese eni ʻa ʻAne he efiafi ko eni. Anga ia e tuʻu ʻo e fāmili, e tamai ʻa Kamaloni. Pea ko e fakamoʻoni pē ki ai, e anga e tuʻu ʻa e matapā, mo e ʻapiako, hoko ki ai e ongo mātuʻa tangata, pea ʻave leva e tuofefine ʻa Kamaloni ʻo nofo ʻi he loto kolo. Ke ofi pē ongo mātuʻa tangata ki he kolotau ke maluʻi mei he fili, ke hao pē hano tuofefine ka nofo pē loto kolo. Pea tā pē ngali pea mo e hingoa e tangata e vaha, he ko e vaha ʻoku tau pea mo e faingataʻa he hala fononga. Haʻu pē ʻa ʻAne ki heni ʻo fekumi mai kia Maʻukahaua. Ko e motuʻa ni, ko e mokopuna Maʻukahaua. Maʻukahaua, haʻu ke tau ō ki he meʻa Feletoa. Ko e kiʻi mata naʻe ʻilonga ʻe Feletoa. Pea u lele atu ki ai, ʻo ma ngāue fakataha ai pea mo ʻAne. Neongo ʻeku masiva, naʻa ku fua e kavenga ʻeku tangataʻeiki mo e kolo tuʻa ki vale, ka naʻa ku kei ʻofa pē ki Feletoa. Siʻi he ko e tamai pea mo e faʻē. Aʻu ki he ʻaho ni kuo tō taʻu ʻa ʻAne. Pea ʻoku ou tangane ʻia ai, he ko e tangata e vaha, ka ʻalu he vaha, pea neongo e tau mo e faingataʻa, ʻe hoko pē ʻa ʻAne ki he vaha, tau pea mo e faingataʻa. Pea neongo pē ʻene haʻu he fonua muli ko eni ʻe kāinga, neongo ko e taumuʻa ko e fāmili, ka naʻe kei tuʻu pē ʻuhinga he ko e tangata e vaha ke ne ala fua e fatongia ʻo Feletoa. Tā pē ngali, he ʻoku nau fakaʻuʻu ko e tangata e vaha, tau pea mo e faingataʻa. Fakalahi atu ʻAne, naʻe ʻi ai e fokotuʻutuʻu ke muimui folau ʻiate koe, Ka ʻoku pule pē ʻa e ngāue, ka ʻoku pule pē pea mo e polisi lahi ia. ʻIo, hūfanga he fakatapu. Ua lahi atu ʻa kimoutolu fāmili, leveleva e malanga, kau tatau. Mālō e kei nofoʻi mai e ʻafio ʻa e tuofefine ko eni. ʻOku mou kātaki pē, naʻe taʻomia pē ke he kamata ke fakahoko atu ke tau fakapapauʻi muʻa e fakahoane. ʻOua ʻe toe lue mai muʻa he kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe lea, kātaki mai he ʻaho ni. Tau tokaʻi pē. Ko e ʻulungaanga pē ʻo ʻAne heʻene kei moʻui. Kapau naʻe kei moʻui ʻAne. Ko e kovi pē ʻaku ke fakatokanga atu he kamata. Mau toe pē ʻetau ngaahi kiʻi lea siʻi pē, pea tau hoko ki heʻetau polokalama. Ko ia pē ʻoku kei ʻi ai hono kei fai ha, fie fai haʻane lea manatu melie. ʻOku vave pē ʻetau taimi ke tau hoko ki heʻetau polokalama. ʻAi, ko ʻetau hoko ki he polokalama, ʻikai ke ʻuhinga ia ki heʻetau polokalama naʻa pē. ʻE toe ʻi ai pē faingamālie ke fai ha lea. Tau ʻatā pē mai ka he taimi ni. Fakamanatu atu pē, ko ia ʻoku fie lea, haʻu pē he tafaʻaki ko eni, kātaki. Mālō ʻaupito. Ke tau tokanga muʻa ki he tohi ʻo Hoko, ʻoku ne kāinga naʻe mate fuoloa ke tau hanga ʻo fai ha ngāue ki ai, ke fakamoʻui ai siʻotau kāinga. Tuʻu Fiefia pē ʻa e motuʻa ni he faingamālie ko eni ke fai ai ha kiʻi manatu melie ʻo ʻuhinga ki he taʻahine ko Ane. Pea mo e malanga māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻEiki. Pea ne hanga ai ʻo fakatātaaʻi lelei mai kitautolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku tau laungākoloa kotoa pē he efiafi ko eni. Makatuʻunga neongo ʻa e fakaevaha ʻoku fai, ka tau laungākoloa, tau mai ʻo fakapaea he fuʻu fonua hao, fuʻu fonua muli ko eni. Ka naʻe kei fai pē hono tā ukouko kitautolu mei he fakaetonga. Tau ʻomai pē, mahuʻinga pē ʻa e kiʻi konga pulopula fai hono toʻotoʻo holo ʻo fai ʻaki e fakapaea he fuʻu fonua muli ko eni. Malava ai ke tau kei ʻilo ʻOtua. Pea kei hanga he ʻOtua ʻo fakatonua kitautolu ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he fufunga ʻo e maama ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. Pea ke ne hanga ʻo tukuange kitautolu ke tau liʻekina pe te tau paea. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakatonutonu kitautolu he hala fononga ʻoku fai ai ʻetau fononga. Ka ʻoku fiefia pē ʻa e loto he houa ko eni ke ʻuluaki tuku maʻu pē ʻa e fakafetaʻi, pea ʻave e kolōlia fakapapau ʻa e ʻEiki langi taupotu. Makatuʻunga ko ʻene kei angalelei pea mo ʻene kei ʻaloʻofa, lava ai ke matafetonga hono finangalo, ka ne hanga ʻo fakahoko moʻui kitautolu pea mo ʻetau ʻamanaki he efiafi ʻoku tau ʻi ai. Neongo ʻoku ne ʻave ʻa e taha, ko kitautolu ni ʻoku tau hao mai he toenga fili ʻa mate, ke tau tuʻu ʻo ngāueʻi ʻa e kuonga pea mo e taimi ke hoa pea taau ʻa e fakamalumalu kitautolu ʻo tau kau ai he efiafi ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku ʻoatu eni ʻa e ʻofa lahi ki he fahu ʻo e meʻa fakaʻeiki, taʻahine ko Ane. Pea ʻoku ʻoatu eni pea mo e ʻofa lahi kia Maʻukahoua. ʻOatu eni ʻa e ʻofa mavahe ko ē ki he haʻa takilotu. Pea ʻoatu eni mo e ʻofa lahi ki he ʻulumotuʻa. Pea pehē foki ki he ngaahi fāmili hono kotoa pē, kae ʻumaʻā e maheni. Pea ʻomai ʻaki ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku tau ʻalolo he efiafi ko eni. Pea te u fakaʻatu pē ʻa hoku ʻuhinga, ʻoku ou tui pē foki kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi polokalama ia kuo fai hono fokotuʻutuʻu, hangē ko ia ko e hisitōlia, pea mo hono hokohoko e anga e tuʻu e fāmili. Ka te u hanga pē ʻo fakahoko atu pē ʻa e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai. Ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku ou tupu ʻi he, ʻi ai e fineʻeiki ko Moala. Pea ko Moala, ko hono tokoua ʻa Ane. Kātaki pē kapau ʻe hala, pea ʻoku ou manatu au ia ki he lau ko ia ko ē ʻa e toʻu ʻakapulu ko ē ʻi Vavaʻu. ʻE māhanga kātoa pē ʻa e ʻū tau ia. Pea ʻoku pehē pē ʻa e fakamatala ko eni, kapau ʻe hala, ʻoku fakamolemoleʻi au. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fai ha fuʻu maʻu pau he anga e tuʻu e fāmili. Ko e kiʻi motuʻa ni, ko e fineʻeiki ʻa eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ko Moala, tupu ai ʻa Fuʻi. Pea ko Fuʻi eni ʻoku ʻi ai au. Tokoua leva ʻo Moala ʻa Ane, ʻa eni fakatau hingoa ki ai ʻa Ane ko eni. Fakamolemole pē Toe kapau ʻoku hala. Pea ko Ane ko ia, ʻoku tupu mei ai ʻa Vake. ʻA ia ʻoku haʻana Pōʻese, tamai ko eni ʻa Ane ko eni. Ka te u kiʻi fakanounou pē ai. ʻA ia ko Pōʻese, ko hono tuofefine leva, motuʻa ko Mafi, ʻa eni ʻoku ʻi ai ko eni fahu. Pea tuongaʻane leva ʻo Vake, ʻa eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Teuta Palu, ki atu ʻa Latoe. Ka te u kiʻi fakamatala pē ki he kiʻi founga nounou ko eni. ʻI he ʻomai ko ē naʻa Toalatoe ko ē pea mo ʻAhotau pea mo Teuta Palu. Pea ʻi ai ha taha pea tā e fineʻeiki ke nau talanoa. Pea ʻosi ko ia, manatu foki ʻetau nofo ʻi Tonga, ʻoku ʻikai fuʻu faʻahinga lea ʻoku pehē ko e toki ʻomai pē ʻo fāmili mai ki muli ni. Ko eni ia naʻa ku toki ʻilo pē he ʻaho ʻi muli ni, ʻoku ʻikai ko ha tokoua moʻua, moʻoni ʻeku faʻē ʻa Vake. He ko e ʻosi ko ē ʻenau talanoa he ʻaho ko ē pea u pehē atu ki ai, ko e hā hoʻomou fāmili mo Teuta Palu? Talamai leva heʻeku fineʻeiki, Ko e tuofefine ʻo Tivitaupalu ʻa Vake. ʻOku pehē ʻe Fuʻi, ʻoku ʻikai ko ho tokoua moʻoni ʻa Vake, tamaiki fefine ni? ʻIkai, naʻa mau pusiakiʻi pē. ʻO talaange Fuʻi, ʻoku ou toki ʻilo eni he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ho tokoua moʻoni ʻa Vake. Hangē ko e fakatalanoa ko ē ʻanenai. Naʻe hangē ʻanenai ha kiʻi teletele ʻuli. Kae mahalo naʻe hanga pē he fineʻeiki ʻo puke takai holo ʻanenai, ko ʻene laupisi ko e ʻuhinga ko e ui ki heʻene faʻē. Naʻe lahi pē taimi naʻa na faʻa ʻoange ki holonga. He ko e finemotuʻa foki ʻa Vake naʻe ʻi ai hono malaʻe, ka ʻi ai hono fainga. Kapau naʻe ʻi ai ha faʻahinga naʻe mei he lolo, ko e finemotuʻa ko eni naʻe faʻa fai e talanoa he taimi ko ē ʻa e fananga. Pea ko e meʻa ko ē naʻa mau fakamaumau ke faʻa lava maʻu pē ki holonga, ʻa ia Tākaifala leva e fineʻeiki ki holonga. Pea Vavaʻu pē. Pea naʻe mei lahi pē taimi ia ʻa e ʻalu ange ʻa Vake, pea mo ʻAne ki holonga ʻo ʻeva ange ki he fineʻeiki. Pea ʻoku mau manako mautolu ai ko e fakahekeheke mau pē ʻo kei teta fuka ʻo fai ko e talanoa. Talanoa, talanoa. ʻIkai ke toe ha fanga kiʻi talanoa fananga he fai ʻe Vake. Pea ko au naʻa ku lautohi mai ki Feletoa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lautohi ko ē ko e teu pē ko e ngā lautohi mai ki Feletoa. Ko e ʻapi ko ē tuongaʻane ko e fineʻeiki, tuʻu pē he tuʻa kolo pē he veʻe ʻapi lautohi pē. Pea neongo ʻene ofi, ko e taimi ko ē ʻoku kai hoʻatā, ʻa ia ko e lahi taha ko ia nautolu ʻi lele ko Saimone. Malue maʻu pē mau mo Saimone ʻoku nau nofo nautolu ki he fakalalo. Te mau maʻu pē mau ai ʻo kai he ʻapi ko ia ʻo Vake mo meʻa. Ko e ʻuhinga ko ē naʻa ku pehē au ia, ko ha tokoua moʻoni e fineʻeiki ʻa Vake. Pea kapau leva te mau ō mai mei holonga he ko e manatuʻi foki ko e nofo, mau kiʻi tolo ʻuta. Ko e pē kiʻi finemotuʻa ʻe taha. Ko e tuongaʻane lahi ko e fineʻeiki, ʻoku ʻaʻana e finemotuʻa ko ia ko Lute. Pea naʻa mau kei pusiakiʻi pē mo e finemotuʻa ko e fineʻeiki. Pea taimi ko ē naʻe mali ange ai mo e tangataʻeiki. Pea naʻe hangē pē ia ha lahi ʻa mautolu. ʻA ia naʻa na ko ē mei Feletoa, naʻa maʻu naua e ifo ko ē kai Vaifingota ko ē ʻi Feletoa. Pea ko ʻene Sāpate pea naʻe ʻi ai e taimi ni fuoloa ko ē, ʻa e taʻekai ko ha Vaifingota, nau tala mai ka naʻa mau toko tolu pē kiʻi fānau ko ē naʻa nau ʻi ai. ʻA ia ko e ongo tuofefine lahi pē, pea siʻisiʻi pē au ʻia naua. Ka ko ʻene Sāpate pē ʻoku na fie kai vaitoʻo ai, nau tala mai tau ʻeva ki Feletoa. Ka ko e mau ʻalu, hangē ko e fakalea ko ē ʻanenai. Naʻe fakakaukau foki ko e mautolu ngata he tuʻa kolo, tau potu mai ko eni he ʻapi ko ē mei Mataika ko e ʻapi ia tuongaʻane ko e fineʻeiki. ʻOku mau hanga tonu pē mautolu, te mau ʻalu pē mautolu ki he fakalalo, ki he ʻapi ko ē ʻo Vake mo meʻa. ʻO kamata mai pē mei ai ʻemau aoao mai fanga kiʻi Vaifingota ko ē ʻa Feletoa. ʻO mau aʻu pē ʻo fakamulituku mai ki he ʻapi ko eni tuongaʻane fineʻeiki. Ka ʻoku mau haʻu ka mau ʻalu ki holonga mau ka vaitoʻo ʻoku ono, pe ʻoku fitu, ʻo mau ʻalu mo ia. Ko e taimi naʻe fakaʻofa. He ʻoku aʻu pē ki he taimi ʻe ʻalu kiʻi fānau ʻe nau ki Tonga, pea naʻa mau talanoa mai tala mai. Naʻa mau nofo he ʻapi e fānau ʻe motuʻa siʻisiʻi e tangataʻeiki. Ko e fakaʻofa, ko e pehē ko ē. Ko e mau kai naʻa nau hanga nautolu ʻo tangiteʻe moa. Pea haka ko ia, pea ʻomai leva kakano mau kai ʻe mautolu ia. Pea ʻange leva e huʻa vai ʻo nau inu pē ʻa nautolu. Pea u talaange leva. ʻIo, ko e mau moʻui ia naʻe pehē. Ko e mau kai kiki, ko e kai kiki pē he ʻaho Sāpate. Kapau ʻe maʻu ha kiʻi meʻi sipi, pe ko ha meʻi puaka, kapau ko ha puaka fai, hūfanga he fakatapu. Naʻe hanga leva he fineʻeiki ʻo fakamāsima tuku pē ia foʻi ʻaho Sāpate pē taha. Ko e mau kiki ko ē he Mōnite ki he Tokonaki, ko e huʻa vai e haka, pe vakaiʻi e tāpuni e kulo kapau naʻe lolo e ngata, ko e kiki ia e haka. Monūʻia ai ka ko kimoutolu, mau nofo paea e fuʻu fonua hau ko eni. Mou kai mei he talanoa he ʻaho ki he ʻaho. Mahino ko ē ki he fānau, ʻa e tuʻunga ko ē naʻa tau ʻi ai. Pea u haʻu ki ʻAmelika ni, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke u fakakaukau ki hena ʻanenai. ʻAki pē pea naʻe kei siʻisiʻi pē ʻanenai. Pea, ʻoku ou kole fakamolemole pē heni kātaki pē ʻa e sea ko eni e matapā ko Fatungapoa. Naʻe ʻi ai ha taimi lahi pea mou maʻu hala pehē, ʻoku ʻikai ke u tokanga mai ki he tau meʻa ko ē naʻa Feletoa. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mou mahino, ko e foʻi taimi ia ko ia naʻa ku ʻi Tekisisi au ia ai. Pea mou ʻilo pē moutolu nofo ʻi Tekisisi, ʻoku faingataʻa ʻaupito e haʻu ia ki heni. ʻO tuku mei ai, ʻe ʻikai ke faʻa lava mai ki he tau meʻa ko ia ʻa Feletoa matapā ko Fatungapoa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē kiate kimoutolu. Pea Pea naʻe hoko ai ʻa e birthday ʻo Kalatoe. Mahalo ʻoku ou tui ko e ʻuluaki kuku ʻa e taimi pē ʻe fetalakai pea mo Ane. Ka naʻa ku ʻilo pē ʻa Ane heʻene kei siʻi, ko e ʻuhinga ko ʻene muimui holo he fineʻeiki. Pea ʻa e talanoa ko ē mo Ane ʻoku aʻusia pē ʻe Ane, ne mahinoʻi pē e taimi ko ia, ʻi heʻena kei ʻoange ko ia ki holonga. ʻOku ʻi heʻena kei siʻisiʻi pē. Ka neongo ia, ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakakoloa, ko e ʻaho pē ia kuo pau pē ia ke hoko. Ka ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou lava mai he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou nofo pē he taimi lahi. Naʻa ku maʻu pē ki he anga e maʻu ʻeku tangataʻeiki. ʻOku ʻi ai pē hono konga pea mo fihaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē heni. Naʻa ku haʻu ki heni ʻo nofo ʻi Frisco ni, naʻe ʻi ai haʻaku meʻi tanga finemotuʻa ko Venise. Pea mo hoku tuofefine ʻe taha lahi, ko Pua. Naʻe finemotuʻa naʻe ui pē ko ʻAnakutu ʻi Frisco. Naʻa na taha holo nautolu. Pea fanongo pē au ia ʻikai ke fakapapau. He ko e taimi ko ē ʻoku mau faʻa fetaulaki ai foki mo Poese mo Vake mo meʻa. ʻOku hangē pē naʻa tau kiʻi taka mamaʻo lōua pē, ʻeku tangataʻeiki pea mo fihaki. ʻOku kiʻi fanongo pē hangē ko ʻena fakaʻapaʻapa pea mo fihaki. Ko ʻeku maʻu hangē ha konga Haʻamoa. He ko e ha fekasi Haʻamoa. ʻOku ʻikai ke u piua Tonga. Fekasi Haʻamoa ē. Ko e ngaahi tōkua pē ia, ko e piua Tonga pē. Pea, ko ʻeku ʻuhinga ke mahuʻinga meʻa ko e fāmili. Ko e ngaahi lahi e kakai ʻoku ou sio ai heni, ʻi he tafaʻaki ko ia. Ka naʻa ku maʻu pē ki he anga e lau ko ē ʻeku tangataʻeiki, ʻoku ʻi ai pē ʻena konga mo fihaki, ka moʻoni foki e lau ia ki motuʻa mautolu ko Sau. Naʻe mali mo ʻAnau. Ko ʻene haʻu ʻa e tamai leva Sau ia. ʻAi pē foʻi meʻa ʻe taha. Ko e tangi ʻai pē tafaʻaki ko eni ʻa Fuʻi mo meʻa ʻAnau ʻoku ofi. Toe haʻu ʻo ʻai maʻu ki tafaʻaki ʻa tuku ʻaupito mei laulau noa. Ka ki motuʻa lau kisi. Ka pehē pē e meʻa ko eni, ko e tangi pē ʻeku tangataʻeiki tonu ke ʻosi e taʻe ko mo tafaʻaki ko ia pea mo meʻa. ʻAi pē tafaʻaki ʻe taha. Ofi ange pē ʻa Poese mo Vake kia Fuʻi. Tau lele pē ai. Ka ʻoku ʻoatu ʻeku ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻA e ngaahi fāmili hono kotoa pē. ʻA e maheni. Hangē ko ia ko e fakamalanga naʻa ku fanongo ʻanenai. Neongo e faingataʻa. Pea mo e haʻahaʻa ko ē ʻo natula e ʻaho ko eni. Ka ko ʻete sio ki he holoi tounga hoʻomou lava mai he efiafi ko eni. Ko e fakakoloa. Fakakoloa kiate kimautolu. ʻA e maheni. Pea ʻoku ʻi ai foki e fuʻu maʻu pau. ʻA hono talanoaʻi ko ē ʻa e ngaahi ʻofa ko eni ʻoku fai mai kia Ane. Pea heʻikai te u ofo ai. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻamanaki ʻi heʻetau anga fakamanatua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e faingataʻa. Ke finangalo ʻo e ʻOtua. Neongo e mamaʻo e potu hahake. Pea neongo ʻa e ngaahi vaʻitā ʻo e faingataʻa, hala fononga, ke fai mai ki Selusalema. Ka naʻe tuʻu pē kau tangata poto ia pe ko e kau maki, ke nau fononga. Tatau pē he moʻui pea mo e mate. Pea fakakaukau pē ʻa e motuʻa ko eni ki he efiafi ko eni. Neongo ʻene haʻu ʻo nofo he kiʻi tukuʻuta ko eni, ka ʻoku ou sio kau vakai ki hoʻomou meʻa mai he pō ko eni. Fakakoloa, fakakoloa. Hounga ki homau loto. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ko e ngaahi pea mo e ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku ou fanongo ai. Ko e ngaahi makatuʻunga ko eni fakakaukau ʻoku fai he efiafi ko eni. Makatuʻunga ʻoku tonu ke te kau kita ʻi hono aleaʻi mo hono talanoaʻi e ʻū meʻa ko eni. Ka ko e faʻahinga ʻofa ko ia ʻoku mou fai, ʻoku ou fakafetaʻi pē au ia ai. ʻOku ʻikai ko moutolu pē ia. ʻA e ʻOtua ia naʻa ne hanga ʻo ʻoatu e faʻahinga loto ko ia kiate kimoutolu. Ka te mou ʻilo pē moutolu hono lelei. Tuku ke mau kalo holo pē mautolu ia mei ai. Ka te mau ʻilo pē mautolu hono lelei. Te mau maʻu fakamuʻomuʻa nima pē. Ka tuku ke mou utu pē moutolu ʻa e lelei ko ia. Ko e ʻuhinga he mou nima mafola ke fai ʻa e ngāue ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ki he ngaahi fāmili hono kotoa ko ia. Faʻahinga loto ʻoku fai ʻaki ʻa e ʻofa ko ia. He ʻoku ʻikai ko ha ʻofa ha maʻu meʻa, ko e ʻofa pē ʻa e funga e masiva. Ka ʻoku ou fakatauange pē ki he ʻOtua Mafimafi ke ne kei fakaava mai ngaahi tataʻoʻanga, ngaahi ʻaloʻofa kiate kimoutolu, ʻa e ʻofa ko ē ʻoku mou fai, he hoko ia ʻoku kanoni pea laloni ʻaki ia homau masiva. Ka ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fakamālō lahi atu he pō ko eni, kae tau ikuna ʻa e ngaahi ngafa fatongia ʻa e pō ʻoku tau ʻi ai, ke fakamalumalu kitautolu ʻe Sihova, ke tau folau ʻi he ngaahi potu kotoa pē naʻe fai mai mei ai ʻa e fononga. Kau pehē ʻa e lea mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu he pō ko eni. Leveleva e malanga. ʻO ka ke ka fononga he faingataʻa, ʻoua naʻa ke manavase. ʻO mahalo kuo mole ia kotoa, kae maʻu pē hoʻo ngaahi tāpuaki. Tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki. Tānaki ʻo lau takitaha. Tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki. Sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Fakatapu heni ki heʻetau Tamai Hēvani, koeʻuhi ko e ʻofa. Ko e taha ia ʻoku pule aoniu ki heʻetau ngaahi moʻui. Fakatapu atu heni ki he fahu, ki he meʻa ʻi muʻa. Fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki, ʻi he taʻahine ko ʻAne, ʻoku ne kei ʻepa ʻi hono fale tōlia. Teuteu ke ne siʻi folau atu ki he fakaʻetonga. ʻA e fakatapu ki he foha, kau mai siʻi fanga tokoua, ʻAvili. Kau mai fāmili mo e kāinga. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. ʻAlo ki he tokangaʻi kina he efiafi ko eni. Fakamolemole pē ki he hū tōmui mai ko eni. ʻA neongo ia he ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau. Ko u loto pē ke u kiʻi fakahoko atu pē, hangē pē ko e ngaahi. He ʻoku ou sio mai ki heʻetau kiʻi polokalama ʻi he ʻulumotuʻa. Ka ke mei fakatafataha pē ki Feletoa. Ka ke pē ke siʻi ʻasi mai Veitongo, feituʻu ko ia. ʻOku ou lele mai ki he tanu kule mo ʻIkalahi. Ka ko e tanga ʻIkalahi lahi. ʻAlu ki he fakataulea. He ko e tangata ko eni, ko e tangata ʻoku ʻiloa he ope. Ka solo, ko e tuʻunga ʻene ko eni ko e tangata leʻo mālie. Pea ko e tangata ʻoku mohu lea. He ko e anga ia ʻetau nofo, ʻoku tau nofo maʻu pē ʻo feingaʻi maʻu pē ke potupotu tatau maʻu pē ʻa e tafaʻaki. Ka ko e salo ʻoku siʻi haʻu ʻanenai mo sio, haʻu pē kau tama mei he kolo tau ʻo fai e lea. Kau pehē sai ke u ʻohonoa leva, ke maʻu haku kiʻi faingamālie. Ko e ʻuhinga ko e, ʻoku ʻiloa ko Taliʻauli Fifita. Ko au naʻa ku nofo ʻAokalani ni taʻu ʻe 30 tupu lahi. Toki hiki au eni ʻo nofo ʻEnitioke eni ko e taʻu eni ʻe 16 eni nofo ʻi Kuki. Ka naʻa ku puke ko e toki ake ko eni ko e ake pē mei he lua ko e mate. Mou sio mai pē. ʻIkai ke mei ʻilo au ʻi ha taha, naʻa pē naʻa ku fai ki he tangataʻeiki ko eni. Ka ʻoku ou nofo ko e ma feituʻu ni, ʻikai ai ke u haʻu. ʻAlu e hoa ngāue kau nofo. Ka ʻoku ou sio hifo ki heʻemau kiʻi peesi ʻa Feletoa. ʻOku mau tohi ko ē ʻikai ke u lava. Ka naʻe toki ʻosi pē ʻeku talanoa mo Lavili. Naʻe mai Lavili, nofo koe. Nofo koe, kole ke mamahaki ka ʻuha. Fakaʻuli mamaʻo ni. Ka naʻa ku nofo ko ē naʻe hangē pē ko ʻeku nofo ha tuʻunga lō. He ko e ʻuhinga he ko ʻeku hingoa ko Taliʻauli Mālohi au. Ē? Ka hingoa ko ʻeku nofo ko e ʻuhinga pē ʻeku pehē, ko siʻomau kiʻi kāinga, ē, ko e lea naʻe fai ʻe Faifekau he sele mai. Ko au ko e palesiteni ʻemau kiʻi polokalama ko eni ʻa Feletoa ko eni ʻi ʻAmelika ni. Ui pē ko e San Francisco, matapā ko Fatungakoa. Ka ʻoku hena ʻe ko e taʻahine ko eni, fai fatongia holo eni mo ʻAnea ʻi Leini, Pea taha ia ʻoku tali pā he kiʻi polokalama, ko e sekelitali, ko ʻAmelia. Ka ʻoku ʻi ai pē mo ʻemau fineʻeiki, ko e pataloni ʻemau kiʻi polokalama ko Falesiu, ʻene siʻi ʻi heni mo ia. Ko ia kāinga, ko e kiʻi ongoongo pē ia ʻoku ʻoatu. Ka ko e, mou fanongo pē ki he ngaahi lea naʻe fai. Fakamatala, ko e ʻaho eni, ko e ʻaho e talakātoanga. Ko e ʻaho e feʻilongaki fāmili. Ko e, te u toʻo maʻamaʻa pē ke moumou. Ko e, hangē ko e ngaahi talanoa, ko e uaifi fefine, te na malele mai Halapa ʻo fakapapauʻi pē kia Falesiu ʻa e mau tuʻu ʻi Feletoa. Fefine ko Luisa, ʻoku tupu ai ko e tamai ko ʻene kui fefine ko ia. Ko e fefine taha ko Suli, ko e kui ʻa Falesiu. Mo ia, mo ʻIleini mo e tafaʻaki ko ia. Ko e fefine taha ko Moala, ʻoku tupu ai e kau meʻa ko eni, ʻa Kamaloni mo ʻenau faʻē. Pea, ʻi ai mo e fefine taha, tupu ai Heimuli mali Mataika. Ko e anga ʻeku ʻilo ko ē ki he anga tuʻu ʻenau fāmili. Kae kehe, ko e anga ʻe siʻemau nofo ʻi he fuʻu kolotau ʻo Feletoa. Ko e taimi ko eni naʻe fai ai ʻemau kiʻi polokalama ko eni ʻa Feletoa, ko ʻeku manatu melie ki he tokotaha ni. Naʻa ku haʻu mei Tonga ʻo nau kei iiki nautolu. Ko au ki Kalaveli, ko Laveli pē naʻa ku ʻiloʻi mo Saimone. Naʻa ku haʻu ko ē ki ʻAmelika ni. Naʻe haʻu ko ʻAne, naʻe haʻu pē ʻo fanongo pē ki he haʻu pē ʻo ʻekeʻeke. ʻO ne haʻu mau feʻiloaki. Pea naʻe meʻa mālie naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi he ʻulungaanga ki he tokotaha ko ē. Naʻa ku ʻilo ai ko e kiʻi tokotaha. Humble, very humble. ʻEku sio ki heʻene tōʻonga. Ka ʻoku sio ki heʻene tōʻonga, ko e kiʻi taha ʻi mataʻofa. Pea fai pē e matalanoa ʻa taha ʻo e tōʻonga kiate au. ʻOku ʻi ai ha kiʻi ʻapi ʻoku laka pē Feletoa. ʻA ia naʻa ku sio ki he teuteu ko ē naʻa ne ʻo aʻu ko ē ki he ʻaho ni. Naʻa ne ʻosi teuteu ia ke foki ki he fuʻu kolotau. Ka ʻoku ou manatu melie ki he taimi naʻa ku kei siʻi ai, mali ange ʻenau faʻē ʻa Feihaki ʻi Feletoa. Naʻa ku ʻilo pē Laveli, ko e best friend ia ʻeku faʻē. He ko ʻeku faʻē ko e konga Niua, ko e ngutu ia, ko e māsila atu. Ka ʻoku lata ange pē ʻa Feihaki ia ki ai, nau kiʻi tau lālanga. Nau feituʻu pē ko ē naʻa ku Falesiu mo e ʻaho ʻa Muikolo. Ka ko e talu pē ʻeku ʻilo, ʻuluaki, tokoua ki heʻeku tamai, ʻa e mali ʻo Feihaki ʻa Poʻesa. Ko e anga ʻi heʻemau nofo ko ē he fuʻu kolotau. Ko e nofo pē ʻa fāmili mo e kāinga. ʻOku ou ʻiloʻi lelei pē Fahu. Ko e ua mei tanga ko Vaiola, mali Makave, pea mo e tokoua Falesiu ko Senilili, mo Mafi faʻē ʻa Fahu. Ko e foʻi toko tolu ko eni naʻa nau tō mali ʻi Makave. Ko e anga ʻeku tokolahi pē kau Feletoa ʻi Makave. Ke anga e ʻalu holo. Kae kehe, ʻoku tuʻu pē ha ʻaho ni, ʻoku fiefia. Naʻa mau lele mai hala ko e tanga Falesiu. ʻOku ou loto au ia ke ʻalu e kau folau pea nau ō. He naʻa mau hanga, he mau kiʻi kōmiti ko ē naʻe San Francisco, ʻo tokoni ʻo langa hamau fuʻu holo ʻi Feletoa. Ko e ʻosi fuʻu holo naʻe ʻufi taʻu kuo ʻosi. Kae ke mau ʻalu ki ai. Mahalo ko ʻIleini mo meʻa naʻa nau ō au he puke au. Kae kehe, naʻa ku loto au ia ko ē, siʻi, te ʻalu mai ke mou ō fai ai e ʻaho e polokalama ʻo ʻAne. Ko e siʻi kakava ia ʻe siʻi kau he. Langomaki e ngāue ko ē. Ko ia e kāinga, ʻoku ou tui ko e makamaile ia, te u pehē, kuo lava he kiʻi kāinga ko eni ʻo fai ʻo hoko ko ē. Ko e maka fakamanatu he kolo. Ka ʻoku ou tui ko e ʻaho ni, ko e fakafiefia ʻetau ʻi heni, ko e kāinga. Ka ko ia ʻoku ou tuʻu mai pē au ʻo lea, mo ongoʻi ʻeku tala ʻeku hū mai ki he foʻi lea, hangē ʻoku siʻi palataha pē ki he fuʻu kolotau ē, tuku ʻa Veitau. ʻOku ou kole kae kalahi, kalahi, ʻe ʻa mei heni ʻo ʻai haʻatau kiʻi lea, ongoʻi he kāinga. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he faifekau kia ʻEseli. ʻOua te ke tokanga ki he kakai ʻEseli. Ko ʻetau ngāue ʻatautolu, ko hai ʻoku lava fai ha meʻa, ko tautolu kotoa. Ka ʻoku ou tui ko e makamaile ia e kolotau, ʻoku hanga he taʻahine ko eni, naʻe kau siʻona langomaki e ngāue. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, siʻi kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou mai. ʻOku ou nofo ʻo fakaʻamu, ʻoku ou siʻi ʻofa lahi ki he foha ʻo ʻAne. Fanongo pē talanoa, taimi lahi ma talanoa. ʻOku tama mo e meʻa ni. Ko ʻeku ongo tuofefine ʻoku nau nofo ʻi Nuʻusila, nau very close, nau talanoa maʻu pē nautolu he taimi kotoa. Ka ʻoku ou ʻofa lahi kiate koe. Siʻi mālō, ko siʻi ʻofa he ngata hoʻo faʻē. He faʻē faingataʻa. ʻOku ou tui ko e anga ʻetau moʻui. Ka ʻoku ou tui ko e siʻi tau mai ki heni he pō ni, haʻatau kiʻi ʻofa. ʻO siʻi ʻIleni mo Foha mo Lavili, te nau siʻi ō ki Tonga, fakafofongaʻi kitautolu. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Meʻapango pē ko e puke. Kapau naʻe ʻikai ke u puke au, ʻikai ke tau pehē ni kitautolu. ʻE lahi kātoanga ia, he fuʻu kolotau ia ʻoku ʻomi ai. ʻIkai ke u fakaoli, kau fakahua. Ka ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē hono kātoa. Leveleva e malanga ʻo tatau atu. Kole ke u hūfanga he talamalu fonua. ʻOku ne ʻaoniu e Tafatunga Motuʻa. Fakahapa atu heni ki he, fakatapu heni ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he kau faifekau, kau mafai, e māmalahi. Ko u tuʻa pē, ko u tuʻanga ʻo kiʻi ngulungulu pē he ngaahi himi. Ko e ʻuhinga ko e pekia. Ko e lele ʻene ʻeke pea tongi e kupesi he Pangaitafa, he fatu fakamaau. Fakamālō atu ki he fahu ʻo meʻa mai. Fakamālō atu ki he Taha ʻilo pē hono tuʻuʻanga. Ka mālō ni pea mo. Ko hoʻomo meʻa ʻi lalo. Ko e fuʻu koloa ia. Pea mo Fetuli. Ko ʻetau fatu faʻunga ia. Ko e fuʻu koloa ia. Taha ʻilo hono tuʻunga. ʻIkai ke u mei, ʻikai ke tau ke u lea au ia heni. Hanga ʻe Taliauli mālohi ʻo fakamanatu mai fanga kui. Ko e Taliauli, ko hono definition, ko e ongo foʻi maea ʻe ua ʻoku na hanga ʻo taʻofi ʻa e fohe ʻuli. Neongo e faingataʻa e vaha. Tangata e vaha. Taʻofi pē he ongo foʻi maea fohe ʻuli. Go straight. Ko e fāmili, ko e fuʻu ʻakau ia. Main roots. ʻAlu hake fuʻu ʻakau. ʻI ai e fanga kiʻi vaʻa kehekehe. Meimei ʻalu ʻo lau afe. Ka ʻoku ʻi ai mo e roots hē. Ka ʻoku ʻalu kotoa pē ia ki lalo ki he main roots. ʻUhinga ia ʻoku tau fakatapu ai ki he ʻulumotuʻa, pea mo e fahu. Kapau te tau kiʻi fakalongolongo, ʻoku ʻikai ko e koula mo e siliva. ʻOku ʻikai ko e koula mo e siliva. Ko e fuʻu koloa hoʻo ʻilo, knowledge. Hoʻo ʻilo. ʻA eni ʻoku tau ngāue ko e taimi ni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻilo naʻa tau lele, lele, lele. Ko eni, kamo pē. ʻUhila meʻa kotoa. Ko e ʻilo. Ko e ʻilo fakaʻotua. Lolotonga ko ē ʻoku fōtua he ʻoku Tatangi e telefoni. Ha meʻa tuai e motu. ʻAne. Ko e fihaki, ʻoku hoko ia ʻi heʻeku faʻē. Fānau ko eni toko 18. ʻA Kutu. Ko Kutu, ko e mokopuna ia ʻa Tupālelangi mei Niua. Pelehake, Tatakamotonga, Kolomotuʻa, Haʻateiho, Siʻotosisi, Fungani, Heilala. Naʻe aoaoʻi ia mei loto Lapaha ʻo fakafolau ia ki Tungua ki he funga fāmata, ke ʻafio ki ai e Fale Lalava. Ko hai e Fale Lalava? Te u toe repeat atu. Siʻotosisi, Fungani, Heilala. He māʻimoa ʻa Kuini Sālote. Naʻe aoaoʻi ia mei loto Lapaha. Ko e ʻuhinga ki he tamaiki fefine, ʻuhinga talavou. ʻO fakafolau ia ki Tungua ki he funga fāmata. Ke nau fili ai pe manako houʻeiki ʻa nautolu. Pea mei ai ki Haʻateiho. Havea Tungua ia. ʻA ia ʻoku mau ʻi ai, Vahafiefia, Naʻafiefia mo Pea. Ka tala ha meʻa fakaʻeiki Tonga, pe ko e ʻuli ʻa Pangai. Ko e ʻuhinga ki he tama hā tangata, ko e tama hā fefine. Ko e hisitōlia ʻa Tonga. Naʻe ʻikai ke tala ha taha ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ki he tama hā, ʻe fakafolau pea pehē kuo qualify ʻa Fisi. Ko e ʻuhinga ki he tama hā, pea kamata mei ai e Fale Fisi. Mou sio ki he meʻa ko eni ʻoku maʻu ʻe Tonga. They don't even know the main roots. We are around. Ko e pekia mei he funga fāmata, mei loto Haʻateiho. Ko ʻene moko, ko ʻene kui ʻa Mama Koula. ʻOku ʻi ai e taʻahine heni ʻoku fakahingoa ko Mama Koula. ʻOku ʻikai ke taha e Mama Koula ʻi Tonga, ko e houʻeiki pē. Ka ko eni ʻoku fusi e puka ko ia. Taʻahine ia ko eni. Naʻe ʻikai ke taha e Koula ʻi Tonga, ko e tuʻi pē. Hūfanga fakatapu. Ko e ʻuhinga ko ʻeku lea, ko ʻeku lea ki he moʻoni. Real. ʻUhinga naʻe fanofano ʻa Pailato, ko e folofola ʻa Sīsū, pea fanofano leva ʻa Pailato, lolotonga kōvana Loma he taimi ko ia. Vakai ʻoku lalahi mo fakaofo e ngaahi fekau, ʻoku ʻikai ke faʻa ʻiloʻi ʻe he tangata, ʻa hono loloto ʻene ngaahi meʻa lilo. Pea ʻoku taʻemalava ki he tangata ke ne ʻiloʻi ia ʻo kapau ʻe ʻikai ke fakahā kiate ia ʻe he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko kitautolu ko e tatau ʻa e ʻOtua. Ko e tatau ai pē pe ko e hā ha fungavaka. We are equal. Ko ʻeku lea, ko e fakalea ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakamālō ki he kau faifekau. Ko hoʻomou meʻa mai. Fungani. Pea ʻasikilini ʻoku vale pē pato ko e meʻa pehē mai, meʻa mai ha kiʻi fungani. Ē? ʻA ia ko tautolu, ko e fungani ia ʻo ʻene māʻimoa, ko e tangata, tau tautaimālie ai. Kei misiteli ʻetau moʻui pea tataea, ʻe lea faka-Tonga, ʻa e tangata, ʻikai pē ke mahino ia kia nautolu. Ko e ʻuhinga, ko au, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Fakamuimui ʻeku lea. Naʻa ku pehē ʻe au, ʻa ia ko e faifekau mālōlō au. Ko e meʻa ange kau ʻaposetolo mo e kau 70, ko au ʻoku ou tataki e ngaahi konifelenisi lalahi, ko e faifekau pule au. 80, valu. Ko ʻemau palesiteni fakamisiona eni naʻa mou fanongo naʻe release mai ko e FF ko e. Tā ange ʻa Seini, haʻu, ko e kei fē. Ko au eni ʻoku ʻi, ʻoku tuofefine ko eni ʻoku nofo ʻi North Carolina. Feituʻu ko ē naʻe kamata ai e vakapuna. Lele mai, ʻo fai ha kiʻi lotu ʻaʻane. Kaumeʻa, ʻeku fie tautau, ʻoku lolo ʻo mau siasi, ko e lolo faingāue. Ē? Lele mai. Ē? Fanga fakatapu, kuo u ʻosi laveʻi moʻoni. Mahalo naʻe vave ʻa e mate ʻaʻane. Haleluia. Sai, ko e hanga pē ʻo ʻai ke mahino pe ko fē meʻa ʻoku mou nofo pē ai. Ko ʻeku lea atu ʻoku pehē wisdom. Ē, ʻai fakalea ʻe he Laumālie. Smart. Wise. Wisdom. Kapau te ke ʻalu ki siasi ka ke nofo ʻaki pē ho poto. Ke ke ala atu e Laumālie. ʻOfi atu e Laumālie mo e wisdom. Taimi ʻe taha te ke pehē pē, ke haʻu wise. He ʻikai ke ke nofo atu he wisdom, he ʻikai pē ke lea, ke mo ngāue fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻUhinga ʻoku ke ai he siasi. ʻUhinga ʻoku ke ai ʻa tautolu, Māmonga. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku ke nofo atu he wisdom, ʻa eni ʻoku maʻu he taʻahine. Humble yourself, be patient. Sio ʻoku ne meaʻi pē ʻe ia. ʻA e kiliki mai ko ē ʻa e telefoni, ko e sele. Ē? ʻA e pē lau. ʻA e pē ʻuhinga talanoa. Ko homau fāmili. Sai leva huluʻi e. Ko e tamasiʻi ko eni naʻe lea ko eni, ko e tama ko eni ʻoku lahi, siʻi lahi faʻē ke. ʻAi mei Vimahi. Ko ʻene faʻē talavou taha. Pea lahi. Ha! Ko e kei talavou ha sio. ʻA tuʻunga ʻene makui. Communication. Mataʻitohi lalahi, uppercase kātoa. Relationship. Respect. Trust. And then you love. Amen. Amen. Ē? Ka ko e lele mai ko eni, ko te moha. Ko e fāmili ko eni, ko e hau ko e matatau ko e mo e. Ē? Ko e taʻahine ko eni, ko hoʻo kiʻi nofo pē ke maheu mei ai. Ē? Te ne ma, ʻoku hono ʻuhinga, ʻoku ʻosi nofo ko e communication. Te ma ʻoku te kau au. Te ne hanga build up a relationship. Mei ai, ko e respect. Fakaʻapaʻapa. Ko e fakaʻapaʻapa, you trust. In God we trust. And then you love. ʻA ia ko hoʻo ʻofa ko ia, he ʻikai ke ke toe mavahe koe mei he meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ko e hā, love, ʻoku ʻikai ke kumi ʻene meʻa ʻaʻana, ʻoku ʻikai ke fakafuofuolahi. Pea ko ʻene ʻoia ko e tautau e fono mo e kau palōfita ʻi he love. ʻA ia ko ʻete tau define leva hono definition ni mo ʻana ʻi so. Pea mahino leva kia tautolu. Ko e pekia ia pē, leveleva e lea atu. Ko e mālō ki he kau lea naʻa tau toki fanongo ki ai, ngaahi lea lelei mo e ngaahi manatu melie. Ko ʻetau taimi kuo paasi mei he taimi ko ē polokalama. Pea naʻa ku fakahā atu ke u toki aʻu ki he fakaʻosiʻosi ko ē ʻetau taimi. ʻO toki lahi e kau lea, ē? Ka ko e meʻa ʻoku ou talaange kia nautolu. Naʻa ʻosi kau pē foʻi taimi ʻa ko ia he fika ia atu he tau. ʻA ia ka ke tokolahi. ʻOua te mou hohaʻa moutolu pe te mou lea mei. Te tau lea kotoa pē tautolu. Ko au ʻoku ou pule. Pea ko e kau fele, ʻa ia ko e lau ki he lea ko ē ʻa e kau feletoa. Ko e kau feletoa ia, ko e lea nounou. Mo e vave, ko ʻenau tau pē nautolu ki he poini ʻosi. ʻOku ou ʻohovale ʻa e kau feletoa ni, toki ʻosi atu poini he lea lōloa. Ko ʻeku ʻilo mahalo ko e feletoa mo e toki ʻosi poini he lea. Ko ia, ko tautolu ko eni fāmili mo e ngaahi maheni, ʻoku faingamālie pē lea, ke tau lea kotoa pē, ka tau ʻalu hokohoko lelei pē. Ko e ʻosi ko eni, te u ʻave faingamālie ko eni maʻa e fāmili e tamai. Ke ne fakahoko haʻane ʻa e lea. Ka ko au pē te u toki ʻai atu ke lea ʻa e fāmili e faʻē. Ka ʻi he vahaʻa ko ē he ʻikai ke ʻuhinga ia ke Te na maʻu kātoa e taimi, ʻe faingamālie pē ke tau lea. Mo fiemālie pē e fāmili mo e kāinga. Ko ia, te u tuku ange e faingamālie ko eni ke lea mei he fāmili e tamai ʻa Poese. Ko Lesila. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono kamataʻaki ʻo e haʻofanga ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e fāmili tamai ʻo e pekia. Teʻeki ke fai ʻeku fatongia kuo faʻahi au ki ai, ʻi he kau fai kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. Ko au pē pea mo e ʻulumotuʻa naʻa ma ʻuluaki aʻu mai ki heni. Pea ma aʻu mai pē pea ko ʻeku tuʻu atu ke ʻalu atu ʻo ʻuma Kane, naʻa ku puke e telefoni. Homo e telefoni ia ʻo hū ia ʻi lalo ʻi he pekia. Pea hū mai ʻa e fanga kāsini ʻo ʻAne ke ma ʻai teuteu, kuo ui ki he kau ngāue ke nau ō mai ke feingaʻi e telefoni ke toʻo mai. Nau ō mai fiu hono feingaʻi. Ko u tuʻu pehē mai leva ʻulumotuʻa, hoi, heʻikai pē ʻosi ʻetau putu. Tuʻu au ko ia kuo ʻosi tete au ia. Ko e kiʻi fanafana hifo pē Kane, ʻAne, please. ʻOua muʻa te ke ʻave au ki Vavaʻu, kei siʻi hoku foha. Toe, taimi naʻe fakahoko ai he ʻulumotuʻa e fatongia ke fai e toalatoe ʻa e lea. Kuo ʻohovale au kuo fanafana mai e tokotaha ko eni ʻo foaki mai e fatongia ke u fai. Neongo ko toalatoe ko e tangata ia. Ka naʻa ku talaange ke ʻalu pē muʻa ʻo fakahoko. Koeʻuhi ka hoʻo kei moʻui, ko e ngāue ke fai fatongia. Naʻe vili mai pē tokotaha ko eni, pea ko e toe ʻākili pē ʻeku manavasiʻi. Naʻa ko e ʻosi pē eni kuo hoko atu ai pē au ʻia ʻAne hono momoi pehē mai fatongia kiate au. Ka ko ia ʻAne, ʻalu pē ʻo tala atu hotau ʻofa ki Feleʻatoa. Ka tuku pē au ke u nofonofo pē heni, pea mo toalatoe mo vevelo ka ko e ngāue ko e fāmili. Kau foki muʻa ki he fatongia kuo vaheʻi au ki ai. Ko u kole pē ke u fakatulou atu ki he kau taulaʻeiki ʻoku nau kau fakataha pea mo kitautolu. Pea foki eni ʻeku fakatulou ki he fahu. Fefine ko ʻEva. Pea ʻoku hoihoifua ʻene fotu. Pea fielau pē, he ʻikai toe hela ʻeke. ʻE taumuʻa pō ko eni. Koeʻuhi he naʻe tokotaha pē faʻē ʻa ʻEva. Fānau naʻe tupu ai e pekia, tangata kotoa. Tokotaha pē ʻenau tuofefine ko Mafi. Haʻana tokotaha ko eni ʻoku taumuʻa pō ko eni. Kau foki ki hoku fatongia. Ko e tupuʻanga fāmili ko eni. Ko e tangataʻeiki ko Tupoupalu, pea mei Mangia Vavaʻu. Pea fakamolemole atu ki he faifekau, ʻe Sei, te u kiʻi fakatonutonu leka atu pē. ʻIkai ke u fakaanga he ko hoku mālohi hoko ngai Haʻamoa. Naʻe maʻu hoa ʻa Tupoupalu ki he fefine ko Melesilika. Lahi ʻa Moala ʻia Melesilika. Ko Moala eni, haʻana e tangataʻeiki faifekau ʻa ʻEseli naʻe lea ʻi muʻa. Ko Melesilika eni, haʻana Vākē, tupu ai e faʻē ʻa e pekia. Sai, maʻu hoa ʻa Tupoupalu kia Melesilika. Fanauʻi ai e fānau ko eni, ko e lahi taha, ko e tangata ko Tēvita Palu, ʻa eni ʻoku haʻana toalatoe naʻe lea ʻi muʻa. Ko e tokotaha ena ʻe totonu ke ne fai ʻemau lea ʻa e faʻahitaʻamaʻi. Hoko ki ai, fefine ko Vākē, ʻa ia ko e kui ʻa e tokotaha ko eni. Naʻe maʻu hoa ia kia Kamaloni ki Feletoa. Hoko ki ai, ko e fefine ko Fifita. Ko ia eni ʻoku haʻana ʻa e faifekau, Siasi ʻAhofitu ʻa Sonatane Vunileva, ko eni ʻoku ne toki siʻi tau mai, ʻoku ne fetongi tuʻa. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko e tangata ko Semisi, naʻe nofo pē mo ia ʻi Veitongo, hangē pē ia ha tokotaha Veitongo. Mālōlō leva e faʻē ʻa e fānau ko eni ʻa Mele Silika. Toe ʻeveʻeva mai pē ʻa e tangataʻeiki ko eni ʻa Tupoupalu ki Mataika, ko fonua talavou foki ʻa Mataika. Pea mo Feletoa mo Holonga. ʻO maʻu hoa ai ki he fefine ko Fine. Pea na fanauʻi ai e fānau, ko e lahi taha, ko e fefine ko Siulolohea, ko tupu mei ai. Hoko ai e tangataʻeiki ko Tupoupalu, ko e faifekau mālōlō ia ʻi he siasi, ko Havea Palu fakamolemole. Tangataʻeiki ko Havea Palu, ko e faifekau mālōlō ia ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, naʻa ne mālōlō ia, ʻoku naʻa ne maʻu vāhenga mālōlō ʻi Nuʻusila ka ne kei moʻui pē. Pea siʻisiʻi taha ʻa e kiʻi motuʻa ko Tupoupalu Junior. Naʻe ʻi ai mo hono ongo tuofāfine, ʻi he maʻu ko ē tala, naʻe lele atu ʻa e tangataʻeiki ko eni pea mo Fine ʻo ngāue fakafaifekau ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina he ʻotu Haʻapai. Naʻa na lele atu ki he kauvai Muitoa, pea naʻe tō tau ai e ongo tamaiki fefine ʻe toko ua ʻi he tuʻa e fānau ko eni. Tokotaha ko Mōkoi Honolulu, pea tokotaha ʻikai te u manatuʻi hono hingoa. Naʻe tō tau ai e kui ko eni ʻi he ngāue fakafaifekau ʻi Nāvea. Pea ʻoku kelekele ʻaki ʻa Nāvea ʻi Pangai Haʻapai. Ko e kiʻi fāmili ko eni, fāmili ʻoku ʻikai ke ʻiloa ia he poto pea mo e koloa. Ka ko ʻenau mataʻikoloa pē ʻa e lotu. Ko e anga ia e tuʻu ko eni ʻa mautolu ʻi he faʻahiʻitamai ʻa Haʻane. Sai, fakamolemole kuo ngata pē ai, tuku ki he fefine hisitōlia ke ne toki hoko atu ʻa e fatongia. Ka fai mai haʻaku kiʻi manatu melie ki he tokotaha ko eni. Naʻa ku lele mai au ki ʻAmelika ni he taʻu 1980 kei lau tohi puleʻanga ʻa Haʻane ia pea mo e kiʻi fānau hoku taʻokete lahi. ʻIkai ke ʻi ai haʻaku felāveʻi mo Haʻane, naʻa mau lele atu mautolu ki Tonga, faifekau holo ai, pea hoko ai pē mo e tō tau ʻa e ongo mātuʻa pea u haʻu ai pē. Taimi pē naʻe tūʻuta ʻa Haʻane heni, fai pē feʻiloaki mo ʻene tangataʻeiki. Mau lele atu ki he meʻa ʻa Feletoa naʻe fai. Naʻe sio ange pē ʻa Haʻane kiate au pea tuʻu ange ʻa Haʻane, angatonu ʻa lango ʻuma ange pea ne pehē mai, ʻoku ke ʻiloʻi au? Pea u pehē atu, ʻikai. Tamai, ko e ʻofefine au ʻo Poesi. Mei he ʻaho ko ia, mo ʻema fetalanoaʻaki pea mo e tokotaha, taimi fakamuimui naʻa ku sio ai kia Haʻane, hili ʻemau hoa hono foha, naʻe lele ange ʻa Haʻane ko e ʻalango ange ʻeku kiʻi meʻa ki he uooti. ʻIkai ke u teitei lavelave ʻiloa ʻe vave puke Haʻane. Taimi pē naʻa ku ʻiloʻi ʻene puke naʻa ku tā mai ki ai. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou talanoa ai mo e kiʻi kaunanga ko eni, tau sio pē ki hono ʻulungaanga pea mo e ngaahi talanoa manatu melie ʻoku fai. Ko e kiʻi kaunanga ʻoku leʻo vaivai. Ko e pē ke ʻi ai ha taimi ʻe te ma talanoa, ʻe talanoa ʻa Haʻane ki ha meʻa ʻoku loto mamahi ai. Talanoa pē ʻa Haʻane he meʻa ʻoku fiefia pea talanoa pē he meʻa ke makata ai. Taimi pē ko ē naʻe hoko ai ʻene palopalema, naʻe tā ange e tokotaha ko eni, tamai, Aunty, pea ke tā mai. He taimi naʻa ku tā mai ʻoku tangi ange e tokotaha ko eni pea u pehē atu, Haʻane, hā e meʻa ʻoku hoko? Tamai, Aunty, kuo mafai hoku mafu. Ko e fuofua taimi pē naʻa ku fanongo ai ki he fefine ko eni ʻoku loto mamahi. Pea ʻosi pē ko ia pea naʻe ʻikai ke ma toe talanoa mo Haʻane ki ha loto mamahi. Talanoa fiefia, ʻo aʻu ai pē ki he ʻaho fakaikuiku ʻene moʻui, talanoa fakaʻosi ki ai, taimi naʻe aʻu mai ai e fahu ʻo ʻaʻahi mai ki ai. Pea ko e ʻosi pē ko ia, pea longo ai pē ʻa Haʻane. Haʻane, kuo ke alasi e ngaahi tuliki kotoa ʻo e fāmili. Sio ki heʻenau ʻaukolo mai he pō ni. Neongo haʻo nofo mai ki heni, ka ʻoku nau kakau mai ko e ʻuhinga ko ho tōʻonga mui. Fakafetaʻi, fakamālō kia koe koeʻuhi ko e ngaahi taliangi pea mo e ngaahi fakafōtunga kotoa pē kuo ke fai, ʻoku hoko ia ko e ako pea ko e lēsoni kiate kimautolu fāmili ke mau hoko atu ʻaki. Ka ke folau atu ki he fonua, tala atu homau ʻofa ki he fanga kui, fanga faʻē, mo e ngaahi tamai ʻoku nau tatoka ai, nau talitali fiefia mai koe ki he ʻaho te ke tūʻuta ange ai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ki he ngaahi kapa kotoa pē ʻo e fāmili, leveleva e ʻOtua ʻo kātoa. Fakamālō ki he lea fakafofongaʻi mai e tamai ʻo ʻAne. Ko e faingamālie hoko eni ʻe ʻange mai e fāmili faʻē ʻAne. ʻE fakahoko atu e lea ʻe he hoa ʻa Koloasi. Pea ko e hili ko ia, ʻe kiʻi hokohoko mai pē fāmili faʻē ʻAne ke nau haʻu ai pē ʻo fai ʻa e manatu melie ki honau tokoua. Mālō. Mālō. Tapu pē ki he Toutai ʻOtua. Ne ʻafio ʻi loto tatau. Ko e aoniu, ko e pule fakaleveleva ʻi he langi ko Mafolani. Fakatapu atu eni ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu eni ki he faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau taki lotu hono kotoa pē, tau fakatahataha mai ʻi fale. Fakatapu atu eni ki he fahu. Fakatapu atu eni ki he ʻulumotuʻa, fāmili tamai ʻo ʻAne. Fakatapu atu eni ki he fāmili kotoa pē, pehē ki he foha ko eni ʻo ʻAne. Kae tuku muʻa ke faingamālie ko eni ke fakafofonga atu ha lea fakamālō mei he tafaʻaki faʻē ko ē ʻa ʻAne. Ka kimuʻa pē ke fai ʻeku lea, tuku pē ke u fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Maloni Tuitupoukutu. Pea ko mau tupu ko eni mo ʻAne he tafaʻaki ʻene faʻē, ʻa ia naʻe fakamatala atu ko eni ʻe ʻIkalahi. Motuʻa ko Sione Tuitupou mei Tungua, pea mo e fefine ko Mamakaola mei Haʻateiho. Ka ko e Kutu, ko e hingoa fakatenetene pē ia. Ka ko e hingoa pē ia ʻoku ʻiloʻi ai e fāmili ko eni pē ʻi Tonga, ʻa e Kutu. ʻUhinga pē ko ʻemau kui ko e motuʻa naʻe kilikiti. Ko e motuʻa pukupuku ʻaupito. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tā ai he kilikiti, ʻe tā pē mei he pongipongi ʻo poʻuli. Pea naʻe ʻalu ange e motuʻa ʻInitia ʻo sio he tā ko eni hoku kui motuʻa ko Sione Tuitupou. Mo ne ʻai, mo ne lea ki he kakai, mo ne talaange, "Man." Lulululu ko ē mo Sione, "Man, you Kutu." ʻO maʻu ai ko ē hingoa ko Kutu. ʻO ui ai pē ia ko Sione Kutu. ʻUhinga ko ʻene kilikiti. Pea ʻa ia ʻoku ʻi ai e faʻahinga heni, tafaʻaki ko ē fanga tamai, ʻoku nau hū e Kutu ʻi loto. Kutu Tuitupou. Mautolu ko eni, ʻo tupu ange ko ē tamai, hū Kutu ʻi tuʻa, Tuitupou Kutu. Ka ko e meʻa ʻoku mau kutu pehē ai. Fānau ko eni ʻa Mama mo Kutu, naʻe toko 15. ʻA ia ko e lahi taha ko ʻAsena, naʻe ʻi ai, ʻa ia naʻe mali ki Vavaʻu. ʻI he faʻahinga ko eni Taione. Hoko ki ai ko Fangatua, nofo Veitongo, ko Feʻao, naʻe mali mo Sione Kalavi, ʻoku ʻi ai ko ē kau Kalavi ko eni Hauaiʻi, he Siasi Tonga Tauʻatāina. Hoko ki ai ko Fatai, ʻa ia ko e faʻē ia motuʻa ko eni, ʻIkalahi ko eni mei Vavaʻu, naʻe lea ko eni. Ko ʻAna Vaisioa, ʻa ia ʻoku naʻe mou maʻu ko ē ko ʻAna Kutu, ʻoku ne fānau ʻi heni. Lineni, ko e faʻē ia Fononga, mo e motuʻa ko Sēmisi, nau nofo Nuʻusila, hoko ki ai, tama ko ʻUluaki, fika hiva ki ai ʻa Fehaki, ʻa ia tupu ko ē ʻa ʻAne, Vasiti, ʻAlatini, Sese, mo e fefine ko Moonlight, mali mo ia ki Vavaʻu, pea hoko siʻisiʻi taha eni, hoku tamai ko Tēvita Tonga Tuitupou Kutu. ʻIkai ʻi ai ha lea ia, fāmili, Ke ʻalu fakafofongaʻi atu ʻa Luke Kaumaʻalatini, ʻa e fāmili Kutu. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu heni ki he fāmili ko eni, tamai ʻa ʻAne. Pea nau folau atu ki Nuʻusila he uike fakaʻosi ʻo Nōvema. ʻOku ʻi ai e kiʻi fale ika ʻoku ngāue ʻa Laveli ai, kuo pau pē ke u afe maʻu pē ʻo kumi haku ika mo māsolo mo meʻakai tahi. Ka u afe atu ki he fale ika ko eni, ʻoku ʻikai ke ngāue ʻa Laveli. Tā ko ē ʻoku ʻi heni ia. Toki maʻu au ki mui, tā ko ē naʻe siʻi puke ʻa ʻAne. ʻO ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu, ʻAne. ʻO e fefine ko eni, ko e kavenga kotoa pē fāmili Kutu, Putu, Linioni, naʻe fai maʻu pē ki Sole, ʻolange maʻu pē fefine ko eni, ko e fefine malimali. Fefine ʻoku tala pē hono anga ia he ʻaho ni. Neongo e teuaki Kilisimasi, kapau pē ke mau feinga mai e fāmili, ʻuhinga ke fai hono fakahekeheka. ʻA e tuofefine, ʻa e faʻē, ʻa e tokoua ko eni. ʻOfa atu ʻAne. Fakamolemole ʻa kimautolu. Mau tōnounou. Mau lava mau ngaahi fatongia. Ko e ʻofa atu kia Laveli. ʻOfa atu eni kia moutolu kotoa pē. Leveleva malanga tatau. Mālō e lelei, kole pē ke mau hūfanga he fakatapu. Tapu mo e fahu, pea pehē ki he taʻahine ko ʻAne, mo e faifekau, mo e kau kātoa. ʻIlo pē ko e tonu ʻa maua ke ma tuʻu atu heni. Ka ʻoku ʻomai pē he ʻofa ke tau feʻofaʻaki atu. ʻA ia ko e tangataʻeiki ʻoku kei toe mo e tangataʻeiki ko ē ʻa Maloni, ko Sese, pea mo Tevita Tonga, pea mo Teti ʻa Seletutea ʻAlapini, mau loto pē ke mau vahevahe kia ʻAne ʻemau ʻofa. Pea mo mau fai atu e kiʻi foʻi hiva mo Taʻahine ko Sulieti. ʻAne, ʻofa lahi atu kiate koe, pea ke folau ā, fakamolemole kimautolu ʻemau ngaahi tōnounou ki ai. ʻOku mau ʻofa atu kia koe, pea fakamālō ki he siʻi kāinga mataʻofa ʻo kimoutolu kotoa pē, ʻoku ʻofa mai Tamai. Mei Nuʻusila, mei fakaʻamu pē te ne haʻu pē ke lava. Ka ko ia pē, tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu. Tulou atu mo e haofanga ʻo e meʻa. Ka mau hūfanga pē ʻi he haofaki kuo ʻosi hono haofaki. Kae fai pē ha kiʻi lea manatu melie ki he taʻahine ko ʻAne. ʻIkai ke u ʻilo pe te u fakamatala mei he tafaʻaki fē. Naʻa ku toki maheni pē mo ʻAne ʻi ʻAmelika. Pea ko e haʻu ko ē ʻa ʻAne pea talanoa ai he tamai ʻene talanoa. ʻO pehē ʻene toutou ʻalu ki Vavaʻu ko e ʻalu pē pisita ʻi he fānau ʻo Fihatu. He ʻasi mai ko ē ʻa ʻAne fakamatala he tangataʻeiki ko ʻene talanoa. Pea mau toki ʻilo ai tā ko ia ʻe ʻAlatini, ne fakahingoa ʻe Fihaki ki ai. Ko e ʻuhinga ko ʻene toutou ʻalu ki Vavaʻu ʻo peipisita he fānau ʻa Fihaki. Ka ko e taʻahine mataʻofa, ko e fai hangē ko e lau naʻe ʻai hake, ʻene haʻu ki he reunion, naʻe ʻikai ke haʻu ia pehē ko e haʻu ia mei he fefine. Naʻe haʻu e taʻahine ko eni ʻo tele kumala. Kumala ʻe 20, kuo kumala. Tangutu pongipongi pē ʻo tele ʻo aʻu ki he hoʻatā. Tiu au hono kole, naʻe hele ka au. ʻIkai, tangutu pē koe hē, fai atu ha meʻa taha. Tele kātokātoa pē ʻene kumala he reunion ko ia. Ko e anga ia e taʻahine ʻofa ko eni, fele ʻene ngaahi matalaʻiʻakau ke fakamatala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻaku meʻimeʻi ofi au ki heʻene tuʻunga. Pea pehē pē mau tangataʻeiki, fānau ʻa Fihaki ʻoku hoko ki heʻemau faʻē, kia Mamalahi. Pea ʻoku moʻoni pē ia, kapau pehē ʻa ʻAne, pea toe haʻu ʻa Lavili, toe sio au kia Lavili, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano leʻo, hangē pē ko e lea ʻemau tamai. Ko ʻemau faʻē naʻe ʻikai ke ʻi ai hano leʻo ʻa Mamalahi. Ko e ʻio pē mo e ko au, mo e fai e meʻa kotoa. Fuʻu fānau ʻe 15, ko ia pē kiʻi lea, mālō mālie. Ko ʻAne, ʻoku ou maheni au mo ia naʻa mau ʻi Vavaʻu. Pea ko ʻeku faʻē, Posela Monilaiti, pea mo Fihaki. ʻOku manako ʻeku faʻē ke fakamāketi. Pea ko ʻeku ʻalu ko ē mo ʻeku faʻē, ko e lue. Ko e sio ange ki he kiʻi fineʻeiki tangutu mo ʻene kiʻi māketi. Mata tatau pē mo ʻeku faʻē. Ko e haʻu pē ʻo toʻo ha meʻa pē ʻoku siʻi tuʻu ʻi muʻa ai, ʻo lele au mo ia. Kae siʻi malimali pē. ʻOku maheni ko ē mo e fānau ko eni, ko ʻAne, ko Poasi mo Fihaki, ko e ongo mātuʻa lelei. Pea ʻoku tatau pē ʻa e fānau ia mo ʻenau faʻē. Pea ko ʻemau tuʻu atu ko eni, ko ʻemau kole kia ʻAne, tuku mai ho anga kia mautolu, ke mau siʻi nofo mo ia, ke mau fakamaʻumaʻu, ke mau mataʻofa. Ke ʻoua te mau siokita, ke mau longo pē he kovi mo malimali pē. ʻAne, ke ʻalu ko ē ʻo ta faʻa nofo pē ʻi tō. He ko au ia ʻAne, naʻe fakatatau pē taua ia, he naʻe siʻisiʻi ʻetau faʻē. Ka naʻe puʻi tavale pē fānau ia maua, ʻo malimali pē maua ia. Ma sio pē ʻo malau pē homa tamai pea ma malimali pē. Hoko atu ʻema kuki. ʻAne, ʻalu ko e fiemālie. Ke ke sio mai he ua taha kotoa siʻi tangi pē. Tala ko ʻalu e putu teʻeki ke sio e tangi e kakai siana, ko e toki sio eni e putu ko e tangi e kakai siana pea nau tangi loto lahi nautolu. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻulungaanga. I love you, honey. Te mau fai ʻeta kiʻi hiva pea fā ʻo pule ʻoka te mau feinga pē. ʻi he fakamoʻoni, fekauʻaki mo e tuofefine, pe ko e faʻē, pe ko e mali ʻa e tokotaha ʻo Luke. ʻOku ou kole pē ke u fai ʻa e teunga ʻi he fakatapu kuo ʻosi fai. ʻOku ou ʻiloʻi ko e pangai ko eni ʻoku ʻikiʻia. Pea tupu mei he ʻikai ke u, ko e tokotaha eni ʻoku maheni he meʻa ko e lea. Ka ʻoku ou fiefia ke u tuʻu ʻo fai ha kiʻi fakamoʻoni fekauʻaki mo e pekia ko eni. Te u fakahā pē au, ko e mali ʻa ʻAne. Pea, neongo naʻe fai e māvahevahe, ka ʻi he taimi pē ko ia naʻa ku fanongo ai, puke tokotaha ko eni, naʻa ku tā mai ki ai. Ma talanoa. Taimi lahi naʻa ma fetaʻemahinoʻaki ai. Pea ʻikai ke ma toe fetuʻutaki. He taimi pē naʻa ku fanongo ai ki heʻene ʻOtua, naʻa ku tā mai ki ai ma talanoa. Ma felotuaʻaki pē ʻo ma talanoa ki he anga ʻo e fononga. Naʻa ku talaange ki ai, ʻikai ke u loto ke ke mate vave. Ka ke ʻalu ʻo enjoy hoʻo moʻui. Pea ke fiefia. Mai tokotaha ko eni, ko te u mate pē heni. Ka toki ʻalu au. Ka ʻi he fakamuimui ʻene moʻui, ʻoku ou toe fanongo ʻe foki ʻa Luke. Pehē foki ʻa Tokonaki. Tā mai e poto ʻo Pulelulu ʻoku ou lele atu ki ai. Pea mate ia Falaite. Tuku pē muʻa kau talanoa ki ʻUluʻanga tokotaha. Meʻa tauhi ʻa ʻene kovinānite mo e ʻOtua. Aʻu pē ki heʻene ʻosi ʻene moʻui. Naʻe tokanga ʻAne ki he ngaahi polokalama kotoa pē ʻo e lotu siasi. Naʻa ne hanga ʻo taki au ki he ngaahi meʻa feletoa. ʻIlo pē moutolu ā. Tokotaha ko eni naʻe moʻui fiefia. Mate pē ʻAne, fua kaveinga, fāmili, pehē ki he siasi. ʻOku ou salute kiate koe ʻAne. Paka ʻi he melino mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Māʻopoʻopo ʻofa lahi kiate koe. Māʻopoʻopo ʻofa lahi kiate kimoutolu kau taki lotu. Fāmili ʻAne, mālō siʻi ʻalu mai he ʻaho ni. Fakakakato fāmili ʻene ʻofa. Māʻopoʻopo ʻofa lahi ki he kaungā tangata heni ʻaʻaku. Hono mali ʻo e kaungā fefine ʻAne. Naʻa ku fanongo pē he siʻi mālōlō ʻAne. Tā mai te nau mai. ʻE ko Fuimaono. Haʻu ʻo siʻi say goodbye kia ʻAne. Toʻotoʻo mai ko e fakamālō kiate koe ʻapi, siʻi lava mai ni ʻi he taho, māʻopoʻopo ʻofa lahi kiate koe pē ko ʻOa mo kau ʻofa lahi kiate kimoutolu, fakamolemoleʻi ange au, ngaahi tōnounou kotoa pē. Pea tāpuekina ʻe he ʻEiki ka tau ngāue tuku ʻi he ʻaho ni, ke kau pē ʻEiki ʻetau ngaahi hala fononga. ʻOfa atu. Fakamālō atu ki he ngaahi lea ʻoku tau fanongo. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻoku ʻosi lava mai e faifekau ʻAne. ʻAne ko e ngaahi kau he siasi ʻAhofitu. Pea naʻe fakaafeʻi pē ʻe he faifekau ke haʻu ʻo fai e polokalama. But before that, I'm gonna ask the sister to do the biography, and then I'll give the time to the pastor, Pastor Joel, right after the sister's biography. Ko e faingamālie ko eni te u tuku ange kia Lauli ke haʻu ʻo fakahoko atu e kiʻi hisitōlia nounou ʻa e pekia. Pea tau toki hoko atu ki he faifekau ʻAne mo ʻene polokalama, ē. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā moʻoku ke ʻoatu ha kiʻi hisitōlia nounou pē ʻo e pekia ni. Kimuʻa ia, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene ʻomi faingamālie ke tau fakatahataha mai kitautolu he efiafi ko eni. Neongo ko e fakataha he mamahi, ka ʻoku tau fakafetaʻi pē ʻoku ne ʻave ʻa e taha, kae tuku mai kitaua ke ta kei hoko atu ʻa e fonongaʻanga. Ko ʻAne, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 29 ʻo ʻEpeleli 1970. Pea naʻe tupu hake pē ʻa ʻAne ʻi Feletoa, Vavaʻu. Ne tupu ʻa ʻAne mei he ongo mātuʻa, ko e tamai ko ʻEse Kamaloni Tangataevaha ʻo Feletoa, Vavaʻu. Pea ko e faʻē Fihaki Tuʻitupoukutu Kamaloni Tangataevaha mei Veitongo. Ko Poese, ko ʻene ongo mātuʻa, Sione Kamaloni Tangataevaha ʻo Feletoa, Vavaʻu. Faʻē ko Luseane Vake Palu mei Mangia, Mataika, Taʻanea, Vavaʻu. ʻA ia ʻoku ʻi heni ai siʻono fāmili Mangia. Ko e fānau naʻe tupu ai ʻeku tamai, ko e fānau ʻe toko valu. Fitu tangata, ko e lahi taha pē ʻema tangataʻeiki ko ʻEse Kamaloni. Pea taha fefine, ko Mafi Makelesi Tangataevaha Halafihi. ʻA ia ko e faʻē ia homa fahu. Taʻahine ko Eva Rose. ʻOku ne taumuʻa ʻi he efiafi ni ke fakalāngilangi ki siʻi ʻAne Tangataevaha. ʻOku tau ʻi heni ai, e fāmili faʻē, ʻema tamai, ʻofefine, faʻē tangata, Toʻalatoi Samaʻu. Mo e fānau, fanga tokoua ʻene faʻē, Lesila, mo e faifekau Sonatane Vunileva, ʻEseli Teu. e fāmili ʻema faʻē, ʻe tupu ia mei he ongo mātuʻa, ko e tamai, Sione Kutu Tuitupou Kutu ʻo Veitongo. Faʻē, ko Mama Koula Tuitupou Kutu ʻo Haʻateiho. Ko ʻena fānau, naʻe toko 15, fefine hiva, pea tangata ʻe ono. Pea ʻoku ʻi heni kotoa ʻa e fānau ʻa e toko 15. ʻEnau ʻofa ki he kiʻi tokoua ko eni. Ko ʻAne, tangata ʻo e vaha, naʻe ako pē he Lautohi Puleʻanga Teʻafeletoa. Hoko atu ai ki he Kolisi Tailulu Vavaʻu, pea siʻi ʻalu ai pē ki Haʻamoa, ʻo siʻi fai feinga, ko e ʻofa ki he fāmili. ʻO maʻu hoa ai, hono hoa ʻofaʻanga ko Heʻekoti Haʻatoʻa mei Faʻahefa. Pea naʻa na nofo ai ʻena kiʻi fāmili mo ʻena kiʻi foha ʻe toko taha, ko Kolotau Tangataevaha. Neongo ne vaetuʻua ʻe he fili ʻo hona kiʻi fāmili, ka naʻe hoko ia ko e meʻa ke fakamālohia ai ʻene tui ki he ʻEiki, pea mo e ngaahi akonaki ʻa e tamai mo e faʻē ne fai pē siʻono feinga ʻo na siʻi tō mai ai ki he fonua ni. Ko e ʻofa atu kia koe Heʻekoti, he ngaahi ʻofa kotoa ki homau kiʻi fāmili masiva. Fakafetaʻi ʻEiki, ngaahi ʻofa kotoa ko ia, lave monū ai homau kiʻi fāmili, neongo ʻemau masiva. Ko e mālōlō eni ʻa e pekia, ko hono taʻu 55. Ko e fānau ne tuku ai, naʻe toko valu. Ko e lahi taha, Saimone Tangataevaha. Nofo Nuʻusila. Fika ua, ko au, Laveli Filimoeatu, nofo Nuʻusila. Fika tolu, ʻAlatini Tangataevaha. Fika fā, ʻAne Tangataevaha. Ko ia ʻoku tau fakatahataha mai ai he efiafi ko eni. Ko e fika nima, ko ʻEseta Maungo, ʻoku ne ʻi Feletoa Vavaʻu. Fika ono, Letina Fainu Tefisi Vavaʻu. Fika fitu, Taukotofa Tangataevaha, ʻoku ne ʻi Tonga. Fika valu, Tevita Palu Tangataevaha, ʻoku ne nofo ʻAositelēlia. Ko ʻeku manatu melie ki he kiʻi tehina ko eni ʻo ʻAne, ko e kiʻi tehina naʻe ʻofa moʻoni mo tokoni ki he fāmili, pea naʻe ʻikai ko mautolu pē, ka ko ʻene ʻofa ki he fonua, fāmili mo e siasi, naʻe ʻofa pē ia ki he kakai kotoa pē. Ne u haʻu ʻo ma kiʻi nofo heʻene puke. Naʻa ne fakafiufiuʻi au, pea mo e puʻi taʻetuku kiate au. Kae pehē ki he siʻoma kiʻi tokoua ko eni ko Seini Tatafu. Siʻi tuku atu siʻono fāmili he feituʻu kae siʻi haʻu ʻi heʻene ʻofa ki he kiʻi tehina, pehē foki ki he Sela, Mama, Fetuli. Pea mo e kiʻi kāinga kotoa, homau fanga kāsini, fāmili mo faʻē, mou siʻi tautuʻua ange ʻi he ʻofa naʻa mou fai ʻaki e kiʻi tehina ko eni. Pehē foki ki he fāmili tamai, pehē ki he kau Feletoa, Mangia, Mataika mo e kakai kotoa pē. Tupu mo e siʻi fāmili, pehē ʻeku fakamālō ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻa e kiʻi kolo ni, ʻoku mou ʻofa kotoa pē siʻomau tokoni naʻe fai kiʻi tehina ni, pehē kia kimaua mo Seini, fakamālō eni ki hono kiʻi siasi, pehē ki he fāmili ne siʻi ngāue ai, mo e siʻi kāinga ʻofa kotoa pē, mo e maheni, mo e kaungāmeʻa kotoa pē, ʻoku mou meʻa mai he pō ni, ko e fakakoloa mo e fakalotolahi kiate au. Siʻi ʻEva mo siʻi tuongaʻane Sēmisi Takataivaha, mo siʻemau tamai ʻOpeti Kamaloni, mo siʻi kakai kotoa pē ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu. ʻOfa lahi atu eni kia ʻIle, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ʻofa mo e ngaahi fatongia kotoa pē naʻa ne fuesia, ko e ʻuhinga ko e kiʻi tehina ko eni pē kia Falesiu, siʻi fāmili ʻemau tamai. Kakai kotoa pē, ʻoku ʻikai ke lava ke fakamatala atu. ʻOfa lahi atu kia moutolu he meʻa kotoa. ʻAmanaki ē ke ma foki ke ō ʻave ʻa e tokotaha ni ki he kolo tupuʻanga. ʻOku ou fakafetaʻi pē kia moutolu he ngaahi ʻofa ʻaupito ʻoku mou fai kiate kimautolu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ki he tokolahi he hisitōlia nounou ko ia ʻa e kia. Faingamālie ko eni te u tuku ā, I'll give this time to Pastor Joel. ʻAve faingamālie ko eni mai Faifekau ʻAne, Tamai mo Pisiasi. It's okay. Hello, good evening. My name is Cecilia, and I'm a member of the same church that Annie used to attend. We're from the Monterey Peninsula Adventist Church. I first met Annie years ago, maybe 10 years ago, when she first started coming to our church. And here coming with us also are Mavis. She used to drive with Annie to the church all the time. She has many pictures in her phone of her and Annie together. And Samar also, who Annie worked with a month ago, just before, or 2 months ago, just before she became very ill. But we would like, and also I want to thank you for giving us the honor to come tonight to speak and to show our love for Annie. She meant so much to us. She was so kind and so sweet. I do remember her at church coming to greeting her many times. She's just a very loving person, and we could easily see that in her. So we would like to sing a song from the hymnal first tonight, if we may. And then the pastor is gonna say a few words, and then we'll close with another song from the hymnal, if we may. You know, we're going to sing first off Amazing Grace, because it talks so much about a loving Savior, right? Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now Miss Samar, and I had the pleasure of getting to know Annie probably on the last job that she had. She was my mother's caregiver. And I just want you to know that when we first got introduced to Annie, my mom was really anxious about having a caregiver 'cause she's never needed one. And by chance, we found out that she came to our church, the Seventh-day Adventist Church. And my mom immediately opened her eyes like this, and she was so thrilled that Annie was from our church. She felt like God sent her to us. And he truly did send her to us, because she made my mom feel so loved and so at ease. She was so caring and kind. She had this gentle quietness about her, just so gentle, so sweet, so loving, and a very faithful woman. When my mom would sit down to read her Bible, she would sit down with her Tongan Bible and read as well. And she just had so much patience working with my mom, and she knew it was our first experience, and she made us feel so comfortable. Of course, we were very sad that only 3 weeks into being our caregiver, she called me from the emergency room where she was being, you know, looked over to find out what was causing all of her problems. We were just heartbroken that she was going through what she was going through. She stayed strong through it all. She was so caring that she even made arrangements that she didn't want my mom to be without any caregiver, and she brought her dear cousin to come and join us, Eniti. She was wonderful, Eniti, just like Annie. We loved having both of them and getting to know them. And I just pray that Annie is resting in peace in the Lord's embrace, her spirit in his embrace. And I'm so happy to have gotten to know the Tongan culture more closely. You are beautiful people, that's all I can say. Just a beautiful, loving people who value family and God, and that means so much to us in my family. Thank you for allowing me to be here today, and God rest Annie's soul. Losing a loved one is one of the saddest experience here in this world. But we who are studying the Bible, we who know God, who loves us, and who had given us a lot of promises that we can read from His Word, will continually give us hope that we can cling on. These are the promises that I know Annie had hold on. We had an opportunity to visit her after we have learned that she was sick. We were able to anoint her, and then after a few months, we were able to visit her again. And I believe she knows the God that she had served. I'll be reading a few passages from the Bible, which I know Annie had hold on. 1 Corinthians chapter 15, verse 51 and up to 58. Behold, I tell you a mystery. This is a mystery because not many people understand this. They don't see life and death, how it was explained in the Bible. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Sleep is considered, death is considered sleep because those who believe in God will wake up someday. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall all be changed. For this corruptible must put on incorruption, this mortal must put on immortality. So when this corruptible has put on incorruption, and this mortal has put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, Death is swallowed up in victory. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, the strength of sin is the law. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Death will be the last enemy that we're going to conquer in this world. Jesus, whom we believe, who had given his life for all of us, gave us the assurance of salvation. And since he had been resurrected, we can claim that assurance that we and also our loved one who died ahead of us will be resurrected when Jesus will return in this world. That's why we are told in verse 58, "Therefore, my beloved, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord." So, what Apostle Paul is telling us right now, although our loved one is resting right now, is sleeping right now, he's dead, right? She's dead right now. But we can hold on to the promise of God that when Jesus will return in this world, those who have died ahead of us, those who have given their life to him, will be resurrected. Time will come. Jesus is going back here in this world. He will bring us in that heavenly home that he had prepared for all of us. I'll continue reading from the book of 1 Thessalonians chapter 4, verse 13. "I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep." Again, Paul is using, explaining death as it's sleep. Because we know when someone sleeps, there will be a time that he will wake up. Those who have given their life to Jesus will wake up again when Jesus will return in this world. "Lest you sorrow as others who have no hope." We have hope. This is the hope that we can hold on, that Jesus is giving us. "For if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring him those who sleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God. The dead in Christ will rise first. Those who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Therefore, comfort one another with these words." It is clear in the Bible. It's mentioned that, as revealed on the signs that we can study from it, that Jesus is about to come. He's about to return in this world. And so, those who have fallen asleep, those who died, who have given their life to him, and those who are fortunate enough that we know, based on what is revealed in the Bible, there will be people who will not experience death before Jesus will come. Those who have died and those who are alive, when Jesus will return, will have an opportunity to meet the Lord in the air. And God, Jesus will bring us to that heavenly home that he had prepared for all of us. This is clear in the Bible. There are so many passages that we can continually read and study regarding this hope that God is giving us. So with this, as I observe you sing the Amazing Grace, you sound good. When our ladies are singing, I hear you singing also. It means you clearly understand also the grace of God that He is giving us. Though life in this world is really hard, And there are so many circumstances that unavoidable and many times make us weak, and there are times that we tend to question, "Why is this happening to us?" But let us not forget always the love of God. That His grace is sufficient for all the problems, the sufferings, or the problems that we're facing in this world. And we are always reminded that He is with us. He will help us go through the experience that we have, and through the prayers of God's people, through the love of the family. And this clearly shows that your family is one. And I've heard that Annie has only one sister that is here, and most of you are cousins, relatives, but all of you are here showing your support, your love for, not only for Annie, for the whole family. And so, with this, I know by God's grace, you'll be able to go through this experience with strength, because you know that God is with you, and you're going to hold on to His promise that loneliness is, as part of life, it is only temporary. Someday, we're going to experience the blessed hope that God is giving us. That when Jesus will return in this world, we can be together again with our loved ones who had rested ahead of us. That's why, while we are still alive, while we are here, while we have the opportunity, God is telling us to place our hands, place our life in the hands of our loving God. Amen? Amen. That's the security that we can only do in this world. Every day, a lot of people die. People live and die in this world. But the difference it will make is that people who die in the Lord, they have hope to hold on. Hope for them to be resurrected by Jesus. Hope for all of us who are still alive that someday we will be together with them again, because that is the Lord's promise that is clearly revealed in the Bible. Again, we have read passages from 1 Corinthians chapter 15, verse 51 up to 58, and then 1 Thessalonians chapter 4. That's why on the last verses, Paul mentioned, "Therefore, comfort one another with these words." Remember what Jesus had told each one of us. Death is swallowed up. We have conquered death because the God that we serve had conquered it. Jesus is resurrected. Jesus is alive. And He is with us and ready to help us always. This is the assurance. This is the hope that we can hold on. So whenever, as humans, we're sad, we're lonely because the loss of a loved one. But let us always hold on to God's promise that while we are still alive, life must go on. God is with us. He will help us. We need to continue on loving our family, doing the purpose that God is giving us, and continually following God's will for each of us. Again, in behalf of your friends, your family, the Seventh-day Adventists from Monterey Peninsula, we extend to you our warmest condolences. Rest assured that our church will continually pray for your family. God bless you all this evening. Thank you. Thank you. Thank you. Let's bow our heads for prayer. At this time, Lord, we continually entrust to you this family because of the loss of their loved one, Annie. The whole family of Tangata Vaha are grieving. But the love of the family, the prayers of your people, and the promises that we have just read from your word will continually become their source of strength. Continue to remind each one of us, Lord, that despite temporary separation in this world, despite loneliness and sadness comes to us, but we can hold on to your promise that we can go through this experience because you have assured us that you are with us. Just like the spirit of the holiday season, despite this family is grieving, Lord, remind them the meaning of Christmas, that God is with us, Emmanuel is with us. So be close to them. Continually make them feel your presence, your loving arms wrap around them until they go through this experience, Lord. Annie will be transported to Tonga tomorrow, 27, and we entrust her to you. We humbly ask that you assign angels to travel with them, and until the time that she will be rested on her temporary place in this world, Lord. But we believe, as we have read from your word, time will come when our loving Lord and Savior Jesus Christ will return in this world. Those who have died, who have given their life to him and accepted him as their Lord and Savior, has the assurance of being resurrected. We are claiming this promise, Lord. We who are here, help us to give our life also to you, Lord. Life in this world is unsecure, but we can have only security if we entrust ourselves to you. So continually help us, Lord, and give us a clear decision to give our life to you and accept you as our Lord and Savior, that when you will return in this world, together with our loved ones, we will have the privilege of being with you in that heavenly home that you have prepared for all of us. Again, as the minister of the gospel, I raise my hand, symbolizing that you're going to bestow now your blessing upon your people, upon this family. Continually make them feel your presence. May hope and love be with them always. In Jesus' name we pray. Amen. Fakamālō eni ki he faifekau ʻAne. Take this opportunity to say a few, on behalf of Ane and the family, Pastor Joe Sarmiento, we are grateful for the beautiful sermon you did today. And everything is, and hopefully this is for us. We're still striving in life. Ane is in a better place. And good luck on your coming Christmas, and hope you have a good Christmas and a Happy New Year coming up. Fakamālō eni ki he siasi, ko e siasi ko ena ʻAne, mou ʻilo kotoa pē ko e siasi ʻAhofitu ē. Naʻe haʻu pē ʻAne ki he fonua ni ʻo kau ki he potu siasi ko eni. Pea ko e moʻui pē ʻAne ki he potu siasi ko eni. Meʻa kotoa pē naʻe fekauʻaki mo ʻAne naʻe fetuʻutaki ki he faifekau. Ke haʻu pē ʻo, haʻu ki he pekia ʻAne, fetuʻutaki pē he faifekau ko eni ʻo ma. ke haʻu ʻo fai he fāmili mo e ʻū meʻa ko ia. ʻOku fakamālō kiate kinautolu. Ko e meʻa pē taha ʻe fāmili mo e ngaahi maheni, pea naʻe ngalo ke fakahā atu, ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi tokonaki. Hamu pē ʻi tuʻa hē, ko kinautolu ko ē ʻoku ʻalu ko ē ʻo maʻu mālōlō, fou atu pē ʻi tuʻa hē, maʻu e kiʻi peleti ʻo fakamālohi. Ko e tokolahi e kalasi naʻe ʻosi mavahe. Ka naʻe ngalo ia au ke fakahā pē he kamata. Ka ko kimoutolu ko ē naʻe kau kei heni, ʻoku kei ʻi ai pē hotau faingamālie. Ko e, ʻe toki tāpuni e fale ʻi he hiva. Faingamālie ko eni, feʻiloaki, mo fai pē ha kiʻi hiva, ko ia ʻoku fie lea, haʻu ʻo lea, lea pē koe ke ʻaho e pō. Ko e faʻiteliha pē ko ʻeku tuʻutuʻuni. Ka te toki taʻofi atu pē, ke taʻofi ʻa e tau patu. Mālō ʻaupito. Matakivā, ko ia pē ʻoku fie lea, haʻu ʻo lea. Taupau ke fakamālōʻia ʻa e ʻAlo, Laumālie, kau mo e kakai ʻo langi na, tau kau mo kitautolu kotoa pē ʻi he malumalu ʻo e fale ko ē. Tapu ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Houʻeiki, kaungā fale matāpule. Tapu ki haʻa faiva ola he lotu. Ongo fāmili ʻo e pekia. Salute atu ki he ope ʻo e ʻaho. Tala mo kāpui e fakatapu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni. Pau mo Kaha. Fakapolepole. ʻOmi muʻa ha faingamālie ke u piki atu ke tākanga fakataha e tafohe. Tulou atu. Kia ʻAne Tangataevaha. Sola pea mo e vūlangi. Tau tui fio e pangai ʻo e efiafi ni. Kae tuku muʻa ke u tala atu hoku ʻuhinga pea mo e ʻuhinga te fotu atu ʻi he efiafi fakakoloa ni. Finemotuʻa ni, ʻikai ha felāveʻi toto. Tau e mau mālō. ʻEma fakakaungātāmaki he tufi kapa he kiʻi fineʻeiki. ʻOku ne kei maʻu pē ʻa e moʻui. Ko e tā ʻoku ongo ki he tō ha faʻahinga kaukaua pehē fau. ʻO hangē ko ʻAne Tangataevaha ʻi he efiafi ni. fononga mai, fakakaungātāmaki he kiʻi ngāue. Pea te laveʻi lelei ai. Pea moʻoni e ngaahi femeʻaʻaki ʻo e efiafi ni. Pea mo e kole ʻoku fai. Pea mei he fānau ʻo ʻene fanga faʻētangata. ʻE ange mai naʻe tuku mai hono ʻulungaanga. Ne u toki liliu mai pea mei he matapā ko Fatungakoa. Tokonaki kuo ʻosi. Ne u lele atu ko e fakahoko ʻemau palani, ko e pekia. Laveʻi pē tūkunga ʻe ʻi ai. Ka kuo akoʻi ʻe ʻAne kimautolu. Ko e tā pē ʻa e taimi ia, pea mohe. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e mohe ʻo e māʻoniʻoni. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ʻe anga fēfē hano fakamatala ki he kāinga pālangi. ʻI he fakaʻosiʻosi ʻa e moʻui ʻa ʻAne. ʻI ʻOkatopa, maʻu mai kiʻi foʻi ngāue ʻe taha. Pea ma sio ai ki he lahi e ngaahi fatongia. Pea fai ai ʻema palani, ange ʻAne, te ke lava koe ʻo ʻalu ʻo fai e foʻi ngāue ko eni, ko e nofo e ʻaho ʻe fitu. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻa e taʻahine fineʻeiki ko ia, ne kau hono introduce he siasi ko eni, fakakaungātāmaki ʻa ʻAne. Talamai ʻe ʻAne kiate au, Lila, tuku ke u ʻalu au, koeʻuhi ko e sio ki heʻemau palani ko eni, mo Fapiola, ki heʻemau fononga atu ki he ngaahi fatongia, ki he matapā ko Fatungakoa, ʻi he uike kuo ʻosi. Pea ʻalu ʻa ʻAne, kāinga, ko e uike pē ʻe tolu ʻe mavahe atu ʻa ʻAne. ʻIkai ke haʻu pē he uike ni. Ma ne fakamatala mai ʻe ʻalu ʻo fai ʻene kiʻi toketā appointment. Mau fetaulaki tuʻu atu pē ki hono kiʻi ʻapi mo Fapiola, mo ʻIle, taimi naʻe ʻatā mai ai. Mo e ngaahi ongoongo ki he fakaʻotuaʻanga ʻo e kaunanga ko ē. Ngaahi fāmili, moʻoni pē meʻa naʻe meʻa ki he kau papālangi. Taʻahine angalelei. Taʻahine angavaivai. Taʻahine matamalimali. Taimi kotoa pē ʻoku lava mai ai siʻono fāmili ʻeiki mei Tonga, ʻoku ʻoange ia ʻe ʻAne ʻo fakatangutu he vaivai ko eni. Kae lele mei he ngāue ki he ngāue. ʻIkai ke u laveʻi pe ko fē taimi toki aʻu ai ki hono kiʻi loki. Siʻi maʻu e mālōlō. Taimi pē ʻoku tā mai ai ʻa ʻIle ke ʻalu ki he ngāue, ko e tali ʻa e kaunanga ko eni, ʻio. ʻIo pē mei he pongipongi ke tō ʻa e laʻā. Pea tā mai ha taha, pea ʻeke maʻu pē he vaivai. ʻOku ʻi ai pē hono kiʻi hingoa kuo ne ʻosi fakahingoa ʻaki kimautolu kotoa pē. ʻAneafi, ʻoku ʻilo pē ʻe Nana ia ko e ʻaho Mōnite eni. Pea ne tala mai kiate au, kae ʻumaʻā e fineʻeiki Tonga ʻe taha, ʻoku ou fiemaʻu hoku vala ʻuli. Pea ko e ʻeke atu ki ai pe ko e ʻai ke hā. Ko ʻene tali, te u ʻalu au ki he sēvesi ʻo ʻAne. Kāinga, ʻamusia muʻa ʻAne. ʻOku kakau mai e kau papālangi. tauteina e kaunanga ko ē. ʻOku te fengāleʻi mai hoʻo fāmili ke fakahā atu ʻa e ʻofa mei he kau papālangi ko ē. Naʻe tonu ke ʻi heni e foha, ka mate telefoni ʻoku ʻikai te u ʻilo pe fēfē haʻane aʻu. ʻAne, ʻoku ʻofa mai ʻa Vince. Nana kae ʻumaʻā e toenga kiʻi fāmili. ʻOku ke hanga ʻo fakangali poto. ʻOku ke hanga ʻo ʻave ʻa Tonga ʻo puli ai ʻa ʻemau talangataʻa mo ʻemau anga kākā ʻi hoʻo angalelei mo hoʻo faitotonu he meʻa kotoa pē. Fakamolemole atu ka kuo ʻi ai siʻamau tōnounou ʻi he feohiʻanga naʻa tau ʻi ai. ʻAne, tuku pē homau vaivai. Mau ʻofa lahi atu. Toka ā he nonga, pea mo e malumalu ʻo Sātai. Leva lea, tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō. Mālō, mālō e lea fakaʻofoʻofa, ʻoku tau fanongo ai. Pea ʻoku ou sio pē ʻoku hangē ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha ʻe lea ai. Ko ʻanenai ange naʻe ʻosi kiu mai kau lea ka mau, ko e taimi ni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe lea. ʻOku ou pehē ke ʻoange e faingamālie ko eni maʻa e faifekau fāmili ke ne fai haʻane lea, pea mo ne fai pē haʻatau fāmili fakaʻosi. Ka tau toki ʻalu pē. Kole pē ke u hūfanga he fakamalu e lotu mo e fonua kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi lea, pea mo ha fakaʻosi ʻa e fāmili, pea mo e fakafeʻao fai ki he meʻa fakaʻeiki. Ko hoku hingoa ko Faifekau Sonatane Kātoa Vunileva. Ko ʻeku tuʻu pea mo e pekia ko e tautehina, ko e lahi e tangata ko Tēvita, ko e tamai ʻa Tuʻalatoe. ʻOku ʻavake ko e faʻē ia ʻa Mōsese ko eni, ʻa e tamai ʻa ʻAne. Pea hoko ai e fineʻeiki ko Fifita. Ne mau ako ʻi ʻAtele, ko au pea mo e lahi ʻetau, pea mo ʻIsi, ko e siʻi ia ʻia Poesi. Pea ko ʻOpeti naʻe ako ʻi Piula. Ko ʻemau faʻētangata ko Sēmisi Pala, ko ia naʻa ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa Apo Heneli Koka ʻi Veitongo. Pea u malele mai mei Haʻapai, haʻu mei Vavaʻu, mau nofo ai. Ofi ki ʻAtele. Pea haʻu leva ʻa Poesi ʻo ngāue ke tokoni ki he ako ʻa ʻIsi pea mo ʻOpeti. Ko e meʻa naʻe feʻiloaki ai mo Fihaki, ʻo ʻeva ʻi Veitongo ʻo mali ai pea mo Fihaki, ko ʻene haʻu ke ngāue ʻo tokoni ki he ako ʻa Tō tānge ʻa fakafeʻiloaki ange ia. Mali ʻemau faʻē ki Haʻapai, ki Haʻano, tangataʻeiki mei Haʻano. Pea mau tupu hake pē ʻi Haʻapai, ʻikai ke ʻi ai ha felongoaki. Mau toki lalahi, pea fai e felongoaki he fāmili ko eni. Pea u fanongo ki he ongoongo ʻo ʻAne mo ʻene anga lelei, mo ʻene anga ʻofa. Pea u pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻave ai ʻe he ʻOtua e lelei? ʻIkai ke ʻave e lēsila. Fakatātā pē eni. Ke ʻave tātā. Ka ko e fehuʻi e loto ko ē ʻo e tangata. Ka ko e pē mo e toe lau mo e Tohi Tapu, ʻave ʻe he ʻEiki e kakai lelei ʻo mālōlō lelei. Kae feinga e kau tama ko ē he ʻo naʻa nau sai. He u fanongo ki he ongoongo ʻo ʻAne. Au feʻiloaki pē mo ʻAne ʻo ʻilo pē ko e taʻahine anga lelei ʻa ʻAne. Lahi ʻene hoko ko ʻemau faʻē. Ko ʻeku sio kia ʻAne ko ʻeku faʻē ia. ʻA e anga ʻofa. Ne tā ange heʻene ʻalu he siʻi mālōlō ko ē ʻa Mafi. Pea ʻalu pē ʻo tā. Ko ʻeku sio ko ē ki he tā ʻo Mafi, ko ʻeku faʻē ʻatā pē. He ʻa ko ē. Pea ko ʻeku lele mai ko eni ko ʻeku ongoʻi ʻaupito, ʻaupito. ʻE fanongo ki he ngaahi ongoongo ʻo e ngāue ko ē ʻAne mo e fineʻeiki ko ē naʻe toki lea ki heʻene ngāue. Naʻe pehē ʻe Sīsū, heʻene fakaafeʻi ko ē fakamavaeua māmani. ʻIkai ke lea ke malanga, ka ne pehē, naʻa ku fiekaia, ka mou fafanga au. Naʻa ku puke, naʻa mo anga ʻaʻahi au. Naʻa ku ʻi pilīsone, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi lea ʻe taha kia au, ko e tā faifekau malanga. Ne fakavaeua ia māmani. He tuʻunga e ʻulungaanga, ʻoku ʻikai ke pehē ke hala e ʻū meʻa ko ē, he ʻulungaanga faka-Kalisitiane ʻo e tangata. Pea ʻi he efiafi ni ʻoku ou lau pē ko e faingamālie pea mo e monū, ke fai pē ha kiʻi fakafāmili kia fakaʻosi pea mo ʻAne ʻi he houa ko eni. Ko e taha foki eni ʻa e meʻa ʻoku tipeiti he kau Kalisitiane. ʻOku ʻalu ki fē e tangata heʻene mate. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ou lea ai he meʻa fakaʻeiki, ʻoku ou feinga ke u lea fakatatau pē mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e sio ko ē ki he lotu fakahīteni, Puta mo e Mosilemi mo e meʻa. Nau tui pē ʻoku hoko atu pē mate. Naʻe foki mai eni he fakamanu hūfanga fakataha, toputapu ʻa e pulu, meʻa haʻu e ngaahi laumālie ko ē kakai mate. ʻOku tui fakahīteni ia. ʻA e fēfē Kalisitiane ʻa tautolu ko eni ʻoku tau tui ki he ʻEiki. Naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻia Sione vahe 5, veesi 25 ki he 28. ʻOua te mou ofo ai, he haʻu ʻa e ʻaho, ʻe fanongo ki hoku leʻo, ʻa kinautolu kotoa pē he tanuʻanga. Fanongo lelei kau Kalisitiane. Ko kinautolu naʻe fai lelei ke toetuʻu ʻo monūʻia, pea mo kinautolu naʻe fai kovi, toetuʻu ʻo malaʻia. ʻOku ʻi fē mate? Māʻoniʻoni mo e angahala, faʻitoka fakalōua. Fanongo ki he lea ʻa Sīsū. ʻE fanongo ki hoku leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻi faʻitoka. Ko kinautolu naʻe fai lelei ke toetuʻu mai monūʻia, pea kinautolu naʻe fai kovi, toetuʻu mai ʻo e malaʻia. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Sīsū, tau tatali pē ʻi faʻitoka. Kae ʻoua leva ke hā, ko e hā e fuoloa e tatali ʻa e Kalisitiane ʻi faʻitoka? Naʻe pehē foki ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 6 veesi 39 mo e 40. Ko e finangalo ʻeku Tamai, Ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate au, ke u foaki e moʻui taʻengata, pea ʻikai ke ngata pē ai, pea te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. ʻAfē, ʻaho fakamui. Ko hai, ki he Kalisitiane kotoa pē ʻoku tui kia Sīsū, ko Sīsū eni, te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. ʻE fanongo ki hoku leʻo ʻa kinautolu kotoa pē faʻitoka. Ko e lea ko ē ʻa Sīsū he moʻunga ʻŌlive, ne lea māvae, tangi e kāingalotu mo e kau ākonga, ʻamanaki ke hāʻele Sīsū ki langi. Pea pehē ʻe Sīsū, ʻoua mamahi homou loto. Ko ʻeku ʻalu ke teuteu hamou ʻapi. Pea ka hili ia, te u toe foki mai. Ke hā? Ke ʻave kimoutolu ki he ʻapi ko ē. Naʻe ʻikai ke pehē ange ʻe Sīsū, ʻoua te mou tangi. Ko hoʻomou mate pē pea mou ʻalu ange ke tau nofo. ʻIkai. ʻOua te mou tangi. Ko ʻeku ʻalu ʻo teuteu, pea te u toe foki mai. Ke hā? Ke ʻave moutolu. Ke ʻave moutolu ki he ʻapi ko ia. Ko ʻeku ʻalu ʻo teuteu. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki he Kalisitiane kotoa pē. Whosoever believeth in me. Ko ia kotoa pē ko ē, te u foaki e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. Mahuʻinga ia ʻetau tui kia Sīsū, ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻo e toetuʻu. Ko e tohi ko ē ʻa Paula ʻuluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he 18, ʻoku pehē ʻe Paula, koeʻuhi ke ʻoua te mou mamahi hangē ko kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻamanaki. Taʻe ʻi ai ha ʻamanaki, ke mou ʻilo, kapau naʻe toetuʻu veesi ʻa Sīsū mei he pekia, te mou toetuʻu. Pea toe pehē leva ʻe Paula he veesi 10, pea ʻikai ke muʻomuʻa e kau moʻui. ʻUhinga ʻa Paula, ʻaho hāʻele mai, ʻikai ke muʻomuʻa kinautolu ē. ʻIkai, kae pehē leva ʻe Paula, veesi 16, pea ʻi he pau fakamui mai e talāmupite ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi tomuʻa tuʻu. ʻĒmeni. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e first resurrection? Ka ʻikai ke pehē mai pē ʻe Paula, pekia ʻia Kalaisi tuʻu. Kae tānaki ʻe Paula e fakamānava ʻa e ʻOtua. Ko e die in Christ will rise first. Tā ʻoku ʻi ai leva e second. Fakamahino mai, ko e Kalisitiane kotoa pē meia ʻĀtama ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki, naʻa nau tali ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui, ʻe tuʻu he ʻaho hāʻele mai ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE tuʻu ai ʻa ʻAne. Kuo tali ʻe ʻAne ia ʻa Sīsū ko hono Fakamoʻui. Fēfē koe? Ke fakapapauʻi, ʻoku tali ʻe he ʻEiki kiate koe. Koeʻuhi, ko ia pē taha, talamai ʻe Sīsū, ʻe fanongo ki hoku leʻo. ʻOku ou faʻa lea ki heʻemau kau talavou, ke talaange. ʻA e foʻi taimi ni ngaahi meʻa kehekehe, ʻalu ki he telinga ko e YouTube mo e hā fua, tiupu, tiupu mo e hā fua. Pea mo nau fai holo he lue, lue holo foʻi fanongo mo e pata. ʻE kau talavou, feinga ke tiuni homou telinga ki he leʻo ʻo Sīsū. He ko eni, ko e talamai he Tohi Tapu, ʻe fanongo ki hoku leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻi faʻitoka. Pea ʻoku ou toe fakamanatu atu pē kāinga, kau Kalisitiane, tiuni homou telinga ki he leʻo ʻo Sīsū, fakafofonga hono Laumālie. He ka ke mālōlō kimuʻa e foki mai, ko e leʻo ia te ne hanga. Naʻe aʻu mai ʻa Sīsū ki he kiʻi ʻapi ko eni Pētani, fāmili, nau tangi. Sīsū, kapau naʻa ke ʻi heni pē, ʻikai ke mate ʻa Lasalosi. Tangi pea mo Maʻata, pea mo Mele, meʻa tatau pē. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻoua te mo tangi. Ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻE pehē ʻe he ongo fefine ni, ʻosi tala foki ʻa Sīsū ia, ʻosi mate ʻa Lasalosi ʻaho ʻe fā. ʻOsi tanu ia. Pea naʻe ʻosi ʻave fekau kia Sīsū, ke haʻu fakatōtō, ʻoku puke ʻa Lasalosi. ʻA e pehē ʻe he ongo fefine, he fāmili ko eni, ko e fāmili eni, naʻe fiekaia ʻa Sīsū, naʻe haʻu, naʻe ʻosi ʻi ai ʻene peleti, ʻene tēpile, naʻe ʻosi teuteu. He ongo fefine ko eni meʻa ʻa Sīsū. ʻE ʻalu pē mo ʻene kau ākonga fai ngāue fakamisinale, tuʻumelie mai pē ki he tēpile ʻa e ongo fefine ko eni. Pea ko e ʻaho eni hona masiva, pea na fakakaukau ko e teʻeki pē ke tala atu kia Sīsū kuo puke ʻa Lāsalosi, toki vaʻe mai ʻa Sīsū. Kae pehē folofola ia, toe hoko atu pē ngāue ʻa Sīsū. Hangē ʻoku ʻikai ke fie tokanga ia ki he ongoongo ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻe faʻo mai ʻa Sīsū, ʻosi mate ʻa Lāsalosi, ʻosi ʻa e fā. Pea tangi e ongo fefine. Siʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. ʻEne moʻui mo ʻene mate, everything. There's a reason. ʻIkai ke tōmui ʻa Sīsū ia. Hā e meʻa naʻe tōmui mai ʻa Sīsū ki he putu ko eni? Naʻe ʻosi tala ia ki ai. Ke fai ʻe Sīsū e mana lahi taha, tuku ʻene pekia he kolosi, lolotonga ʻene moʻui. Kuo ne fakamoʻui pē mate, ʻomi ʻalu ki faʻitoka, fakamoʻui he ʻapi. Ka ʻoku teʻeki ke ne fakamoʻui ha mate ʻosi tanu he faʻitoka. Ko e ʻuluaki eni. Talaange leva, tangi ko ē ʻa e fefine, talaange ʻe Sīsū, kia Maʻata, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Pea pehē mai leva ʻa Maʻata, he ko e tui ʻa e kakai Siu. Mahino pē ʻe toetuʻu pē ʻa Lāsalosi he ʻaho fakaʻamui. Kae toe hanga ʻe Sīsū ʻo repeat ai, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia kotoa pē ʻe tui kiate au, ka mate ia, ʻe toe moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga moʻui pē. ʻOku pehē meʻa, it shall live, ʻuhinga shall future, live again. Talaange leva ʻe Sīsū, fē fonualoto ʻo Lāsalosi? Pea taki atu leva ʻa Sīsū ki he fonualoto eni. ʻOsi e ʻaho fā. Pea talaange ʻe Sīsū, toʻo ʻa e maka. ʻA ia naʻe tuai e kau ngāue he nau fakakaukau, ko e ʻaho eni ʻe fā kuo kamata e ngāue ʻa natula ʻi he sino ʻo Lāsalosi. Toʻo. ʻA e taimi naʻe toʻo ai pea mou hanga fakatokangaʻi e folofola ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke pehē ʻe Sīsū, Lāsalosi, ʻalu hifo ā. Pe kapau naʻe ʻalu ki heli, Lāsalosi, ʻalu hake. ʻIkai fē, Lāsalosi, come forth. Mei fē, faʻitoka. Ko e mana lahi taha eni naʻe fai ʻe Sīsū. Talamai ʻe Sīsū, tuʻu mai. Ka ko ʻene lotu foki, naʻe ʻuluaki lotu he veesi 43 ki heʻene Tamai. Koeʻuhi ko e kakai ni ke nau tui kiate au, ʻoku ou kole, pea lea leva ʻa Sīsū, Lāsalosi, tuʻu mai. Come forth. Pea tuʻu mai leva ʻa Lāsalosi mei faʻitoka. Mei ʻĀtama ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa Sīsū. Ko ʻĪnoke, ʻIlaisiā, Mōsese pē ʻoku ou ʻilo mei he Tohi Tapu. Pea ʻoku lekooti he Tohi Tapu, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻe toetuʻu, he toetuʻu ʻa Sīsū ko e ʻuluaki fua. Kuo nau ʻi langi. Ka ko hono toe, nau kei tatali pē ʻi faʻitoka. Pehē leva ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Tesalonaika 4, ʻe pā fakamuimui mai ʻa e meʻa lea, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku moʻui ʻe toʻo fakataha, fakatokangaʻi, ko e mate mo e moʻui, toki toʻo fakataha hake pē he ʻaho ko eni, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi fē, ʻi he vavā ki ʻatā, ke tau ʻalu ki fē, ki he ʻapi ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo teuteu ʻi hēvani. Ko ʻeku tui ia ki ai. Mei he folofola ʻa e kiʻi fāmili. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e teuteu hotau vā pea mo e ʻEiki. Fakamanatu ʻe māmani ʻa e teu ʻaloʻi mai ʻa Sīsū. Misiteli ia ki he māmani ko eni, hoko e ʻOtua tangata. Ka ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ke fai hotau huhuʻi, ko hono matapā Petelihema. Ki Kalevale, ke pekia ai ʻa Kalaisi ke fai ai e fakamolemole. Ke fakamolemole ai koe pea mo au. Ke ʻi ai e ʻamanaki, fāmili, ko e moʻui taʻengata. Ko e moʻui ko eni, ko ʻetau teuteuʻi pē ke feʻiloaki pea mo e ʻEiki. Lahi e ngaahi fehuʻi ia. Taʻahine angalelei, Naʻa ku lotu mai pea mo ʻaho Tūsite ia. Talanoa fakaʻosi ʻa ʻAne. Ma lotu he telefoni. ʻE tamai ʻAne ko e Tokonaki folau ai ki Tonga. Kau pehē mai, ʻAne, ʻikai ke ʻilo naʻe ha kiʻi vai ʻi Tonga, Tokonaki pē ʻEiki. Pea u lau mai, tala mai, ko Hesekaia naʻe hanga ʻo tānaki ko teuteu hala te ke mate. Palōfita mai, ʻoua ʻe laʻi fiki he, ʻomi ke vale atu ʻa e tāmaki. Toe moʻui Hesekaia. ʻAnga pē vai Tonga, Tokonaki pē ʻena tula, ʻi ai pē ʻena taimi. Ke fai fakamoʻui. ʻA e ʻOtua. ʻOsi ko ē pea fai leva ʻema lotu. Lotu fakaʻosi ia. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko heʻetau moʻui, ʻikai ke lava ke tau tali. ʻIkai ke lava ke mahino kia tautolu. ʻI heʻetau pilikimi, Sione vahe 16 veesi 3, 16 veesi 6. Te tau maʻu pē ʻa e mamahi ʻi māmani, ka te mou maʻu pē ʻa e mamahi ʻi māmani, mou loto toʻa. Mou loto toʻa, he kuo u ʻosi ikuna ʻa māmani. Taimi ʻetau pilikimi mo e faingataʻa, ʻoku ʻikai ke lava ke tau solova heʻetau fakakaukau fakaetangata. ʻI ai e ʻaho, ʻe toki fakamatala mai e ʻEiki. Naʻe ʻikai ke finangalo e ʻOtua ki he mate, hala. ʻIkai ke finangalo ki ai. Ke mate tangata. Ko e mate ko e ola ʻi he angahala. Naʻe talaange pē ʻe he ʻOtua, mo talangofua, ko e ʻaho te mo talangataʻa ai, moʻoni te mo mate. ʻUluaki loi ʻa Sētane ki he ongo mātuʻa, talaange, ka mo kai pē moua ke te mo mate moua. Te mo moʻui, te mo tatau moʻui mo e ʻOtua. Ko e ʻuluaki loi ʻa Sētane. ʻIa ē. Tā ko e mate, ko e ʻaho ʻe fakangata ai ʻe he ʻOtua, ʻi ai e ʻaho. Kuo ne ʻosi tokonaki pē. Te ne fakangata. Fakaʻā vahe 20, ʻe ʻalu hifo e veesi 8, ʻe ʻalu hifo e afi mei langi. Angahala, mo e maama ko eni, talamai, pea ʻe tutu ʻo ʻosi. ʻA e angahala mo e meʻa kotoa pē, fakaʻauha. Ko e fakaʻosi, lēkooti ʻa Fakahā vahe 20. ʻE fakangata, ko e ʻaho ia ʻe ngata ai. Ka ʻi he vahaʻa taimi ko eni, ʻi ai e ʻaho ʻe toki fakamatala mai ʻe he ʻEiki. ʻA e misiteli, ʻa e talangataʻa ʻetau ʻuluaki ongo mātuʻa. Ko e mate ia, ko e nunuʻa ia ʻa e angahala mo e mahaki. Ka tau tui mālohi mo falala, ʻoua pē ʻe holomui ʻetau falala ki he ʻOtua. ʻO aʻu ki he taimi ʻoku ʻikai ke lava ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakamatala, hanga ʻe hono ʻuhinga ʻoku hoko ai eni. Pea tautefito hangē ko eni, meʻa ni naʻe ʻikai ke mei lava he ʻOtua, lava pē he ʻOtua. Ka ko e lotu ia ke hanga ʻe he ʻEiki fāmili ʻo ʻomi ʻa e fakafiemālie ʻi he māvae, pea mo e ʻofefine, tuofefine, faʻē. Ko eni. ʻAne. Kau leva kuo hoko e ʻaho. Fakakakato e ʻEiki ʻene talafa. ʻE talamai leva ʻe Fakahā vahe 21 veesi 4, pea te u holoholoʻi ʻa e loʻimata kotoa pē mei homou mata. ʻIkai toe ha tangi, ʻikai ke ha mahaki, ʻikai ke ha mamahi, ʻikai ke ha māvae. Ka te tau nofo taʻengata ai. Ko e talanoa ia ʻo hisitōlia, he taimi ʻe fakangata ai e faingataʻa. Te tau nofo ai pea mo Kalaisi he ʻapi ko eni ʻoku teuteu he langi. ʻOku ʻikai ke teuteu ʻi māmani, teuteu he langi. Ko e ʻapi ko eni ʻoku teuteu he ʻOtua. Ko eni ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu. ʻA ia ʻoku ne talamai, ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu homou ʻapi, he ʻikai toe ha faiputu ai, ʻikai toe ha taumana. ʻE ngata. Ka te mou fakafoki ʻa māmani, ki heʻene palani pē naʻe ʻi muʻa naʻe tonu ke tau fononga mai ai, ka ʻoku fili he tangata ke talangataʻa. ʻOku ou lotu ia he efiafi ni ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafiemālieʻi fakataha kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻi he ʻamanaki ke tau lea māvae kia ʻAne. Pea hoko mo e taimi ke siʻi fakafononga atu ai ki ʻapi. Pea fai hono meʻa fai ki, ʻo mohe. ʻOku ui he Tohi Tapu e mate ko e mohe, ko hono ʻuhinga ʻoku ui ko e mohe, he toe fafangu ʻe Sīsū ʻe hāʻele mai. Hāʻele mai ʻa e ʻEiki, pea tau toe feʻiloaki. Ka ʻoku lotu ia, hanga ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻulumotuʻa, pea ki he fahu, pea ki he fāmili kotoa pē mo heni, mo meʻa mai. Siʻi fai e fakamāvae. Pea mo e, ne ui pē au ko e uncle. ʻEne tangata. Leo fefine. Ka ke au ko fefine. Leo fānau tangata pē. Tā ko ua fefine eni tuʻe mole. Hanga ʻEiki ʻo foaki atu ke mou maʻu fāmili ha Christmas fiefia. Taʻu foʻou monūʻia. ʻI he hoko atu e pilikimi ʻoku tau fai. Ka ʻoku ou toe fakamanatu pē, ko e moʻoni, kuo vave ke foki mai ʻa Sīsū. Vave ke foki mai ʻa Sīsū. ʻOku ou sio he laka maʻa Kalaisi ko ē ʻi Tonga. Sio ki he Kuini. Pea mo ʻene taumuʻa, taʻu 10 mai ko eni ka hoko. Tau lotu ke teuteuʻi ʻa Tonga ke feʻiloaki mo Sīsū ʻene foki mai. What a plan. ʻA Tonga kātoa, tau teuteu ke feʻiloaki pea mo Sīsū. ʻOku ou lotu e fāmili, he tokoni ʻa e ʻEiki, maʻu ha Christmas fiefia, mo ha taʻu foʻou, teuteuʻi kitautolu. Tau ngāue pē ko e ʻoho fononga, ka tau teuteu ke feʻiloaki mo Sīsū. ʻAne foki mai, ke ʻave tautolu ki he ʻapi mo hēvani. ʻOku ne hanga ʻo tokonaki mo teuteu, ʻikai toe ʻi ai haʻatau angaʻa. Ka te tau nofo fakataha mo ia ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻitāniti. Ke tau lotu. ʻOtua, ko e tuʻi pea mo e pule aoniu ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻI he pō ni, ʻoku mau fakataha mai ki he fale ni. Koeʻuhi ko e fakamāvae mau fai pea mo e tuofefine, ʻofefine, faʻē, tokoua, ʻaunti, ko eni, ko ʻAne, tangata e vaha. Kuo ngata e pilikimi. Fakafetaʻi homau loto, ʻoku ongo ʻa e mamahi he ʻikai te fakafeʻiloaki. Ka ko e fakafiemālie ʻoku mau maʻu, ʻoku ʻikai ke ono ngata eni. Ko e talaʻofa mai e ʻaho ʻo e toetuʻu ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Meia ʻĀtama ʻo aʻu ki he ʻaho te ke fakakakato hoʻo talaʻofa. Te ke hāʻele mai ai ke ʻave kimautolu mei he māmani ʻoku pule ai ʻa e angahala mo e tēvolo, pea mo e mate, mo e mamahi mo e mate. Pea ke fakangata, ke mau nofo pea mo koe ʻi hēvani, kuo ke hāʻele ʻo teuteu. Ko e lotu ia ʻEiki, ke fai tāpuekina mai mei langi na ʻa e fāmili kātoa. ʻA e fāmili ʻo Fihaki e faʻē, ʻa e fāmili ʻo Pōʻese. Mautolu ʻoku mau kau fakataha heni. ʻE haʻu ke fai ʻa e fakaheka ʻa e folau ʻa ʻAne. ʻEiki, ka mau ka foki mei heni, tuku ke ʻoua naʻa ngalo ʻe mautolu. Ko e hala eni ia kuo papa, kae fakafetaʻi homau loto, mau ʻilo koe ko koe ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻo e moʻui taʻengata. ʻE foaki atu ʻemau moʻui, pea kuo ke talaʻofa te ke toe hāʻele mai ke ʻave kimautolu ki hēvani pea. Ko e lotu ʻEiki, ke pehē haʻo fai tāpuekina. ʻIkai ngata ʻulumotuʻa, kae pehē ki he fahu. Pea mo kimautolu kotoa ko e fāmili, kupu kehekehe. ʻOku mau ʻi heni, maheni, kāingalotu, ʻEiki, tokoni fakataha kimautolu. Lolotonga e taimi fakafiefia ko eni e Kilisimasi, fakaʻosiʻosi e taʻu pea mo e taʻu foʻou. Pou ʻao pē mo pou maama. Tataki fakataha pē kimautolu, ʻEiki, ke mau mateuteu fakataha. ʻI he ʻaho te ke fakakakato hoʻo talaʻofa, ke teuteu ke mau nofo fakataha pea mo koe ʻi he ʻapi, ʻe ʻikai toe ʻi ai ha māvae, ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha mate, ka te mau nofo mo koe he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ʻitāniti. Haʻi ʻa kimautolu hoʻo ʻofa mo e melino, mau tutuku he pō ko eni. ʻI he tāpuaki ko ē Sihova, ke malama ai e nāunau e fofonga ʻofa ʻa Sihova. Pea ne fakamonūʻiaʻi koe ho hala, hoʻo foki atu ki ʻapi, ʻi he fonongaʻanga Kilisimasi, pea mo e fakaʻosi e taʻu, mo e taʻu foʻou mau hanga atu ai. Ke ke taki hala pē e ngaahi mau fāmili, mo ia kotoa pē mau kau fakataha. ʻOua naʻa ngata he pō ni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō eni ki he tangataʻeiki faifekau, ko e poupou fakalaumālie mo e faifekau fakaʻosi ʻi he pō ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu heni ha fakamālō lahi mei he takele hoku loto. Kau foki atu ʻa e kiʻi foha ʻi he lava lelei ʻa ʻetau ʻaofia ʻa e ʻaho ni, ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakamālō he ʻikai ke u lau hingoa, ngaahi tuʻunga kotoa pē, ʻikai mei lava e lelei e fatongia ʻi he efiafi ni, ko ʻetau fetaki nima, tatau pē fāmili e tamai, pehē ki he fāmili e faʻē, ʻo tau ikunaʻi ai e pō ko eni, pea ʻoatu ai e fakamālō lahi. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga mei he motuʻa ni kiate kimoutolu hono kotoa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole. Naʻe ʻi ai ha fua fatongia ʻe fakamātatuʻa, ʻe ʻikai ke hoa mo hoʻomou fakaʻamu. ʻOku ou kole fakamolemole. ʻOku ou hūfanga ai pē ʻi heʻetau ʻamanaki talitali ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou talamonū atu he ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa na, teu e Kilisimasi kae ʻumaʻā e taʻu foʻou. Mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. Toe fakamanatu atu pē ko ʻetau mātuʻu mei heni mou fou atu pē ʻi muʻa he ʻoku ʻi ai pē kiʻi ʻamanaki ai naʻe teuteu e fānau ke mou fakamālō hoʻomou hala ki ʻapi. Ko ia pē, leveleva e malanga, ka tatau atu. Ko e tangataʻeiki eni, sai. Siʻi fiefia.